Ia le Atua. Ia, whatalofa sa moa le tunu pele. Nei vanga le afiafi le sua Faamanuia lo tātou wali I whaolo keriso Yesu. Praise God. Whawhelo ia tua ia te utou malama. Whelava se meo e maua mai nei whasa launga ia. Ni ia le Atua whawhtai le Atua o whapena ona. Au nia mai tātou nei tula. Never no matango fie. Ilo na lofa malo na ngalei. Praise God, wa whapena o mwhai ona toi taita ina mai e ia lo to soifua ile ngata I lea o leo lai whatauwa ai ai mātou nei. Ia ta ma, whaftai le tua ile, leo la man malosi wo ia fo ina. Le ngata I lea al whaftai sili lo tātou atua whaftai le li I. Wa, tātou au lia nei tula. O inga iui umatalu tātou te au lia mai nei tula. Wai, tātou te le mai loa alo mai. Ele ilo e tātou. E te me whapena ona whata oto tātou fuafuanga. Whata oto tātou polo kalame. Ia ai, o le Atua. O lo whapena ona Faasoa ina. Ia le aso, ma le aso whasafua ina mai a te tātou le ngata o le malosi. Ia o tātou aso o umana tusia ina e lo tātou Atua. Ia vi ia le li au te langona ia sa mola tunu pele le poise lilo. La ele pose lilo ia luinga from talanga. Wa inisi wa le mawhai ona unia mali nei tula. Ona o le malanga o le maleu ma le oti. Ia nisi o whaaflawe whaafuasei. Ia nisi o whaamai. Ia nisi ua whapena ona tangata waleina. O nisi ua whapena ona pule leola. E oi anga whelangulangu wa ele au wala le ona o mai ele oti tangata. Ai ere tangata o lo whapena ona oto tongo tunga mau. Olo o ia fia maua, ia lenei avanoa olo o whapena ona se ia I tā ua. Praise God. Eau ia te tā ua ona a puti whalelea lenei avanoa wha auro, lenei avanoa le au maua, ia lenei avanoa ua whapena ona tuina mai e le Atua ia te tātou. Praise God. Ia, o le afiafi nei olo o whapena ona Faasoa tuai ma le sunga I le awao. Ia o whaatali fo ia se avanoa fo I le sunga le awao. E whapena ona anga mai e fo I lungo le tātou live stream wha le nei afiafi. Praise God. Ia e whaftai e lo tātou Atua. Ia le nei afiafi ia vi ia le li ua te ai le tūlai ono. Te ai le tūlai lima. I le afiafi o le astona nei Brisbane-Australia. Ia oi fo ale fe se ai fo I o taimi. Ia te langona ia o te ale tūlai balu I o I New Zealand. Me o lo whapena an whataitari atu ai fo ia le sunga le awao. Praise God. Ia o te langona ia o le ai maua mai nisi o tātou ia o tono le tāwale le lua kua le laiva. Ia o kele o avka avale le keiminge o le kui au kawhore au wala. Ia luinga le whamkalanga. E sir kangaka o le whapenga o ngā anga mai fo e whaafoe. Fo le tāwale le vanga le fiafi. Praise the Lord. Ia e oi o tuatua ngia o polo kalame whata o tō fuafuanga. E le polo kai fuarenga luenga le tua. E folau warenga luenga le li. Praise the Almighty God. Ia le whaftai le lo tātou tua. O ani aso o toi whaunga tatauina mo lo tātou wali e le ngata mo I mātou nei.
A wai lava stanga te whapena na alo whamoni le tua. Vi ia tama. Ale me pitosili nao na tāua. Leo langa o tangata ina ia whapena na wha ila ilu mo le lii. Praise the Lord. Ia al whaftaile ilo tātou atua. Vi ia tama. Vi ia le lii. Praise God. Ia sa mola tunu pele ia telangona ia sa whianga inisi mga luenga mfufuanga whaifo o nei aso. Lava singa fo i ele ngata ilea ia o la lausu fo o nisi ngā luenga ia telangona ia ngā wala mala mawhai u fo i ngā luenga o le aso. Vi ia le tua whaftaia i le tua. Praise the Almighty God. Ia o telangona ia o nisi ia o le si uinge o le vai aso i la tōlanga o le asto na i nei a te mātou nei tūlangi. Ia po i nei Australia fo i Brisbane-Australia ia. Manisi fo i stete ni Australia ia o telangona o nisi o tau o le tau asfarile nei. Ia ngā fo ua kingi kaungu o mai fo ia i le afo. E whai unga fo ia le vai aso. Ia malo ali whala manguia. Praise God. Ia le whaaftaile lo tātou atua. Ia tama. Ia a o le astona i nei. Ia o telangona ia ua yengi pol kalame ngisi o mai. Aonga whaka oko. Fuafua ngā nisi. Le ngakai fo i lea. A o lea fo i. O tuatuangia. Ia o lea lava koe ngā pol kalame o ma whaka ki e o fuafuanga. O lea ia a ngai ongo le vi ingo lo tātou atua. Praise God. Le ngaka ngā e whaia ongo le whale le whai inga ia whapena ona taula mua i le tua i mea uma tātou te whaia e whamua mua i oia. Vi ia tama, ia alfa whaftaile lo tātou atua i e oia i ngisho fuafuanga. Vi ia leli. Vi ia lo tātou atua. Whalau lai. Praise God. Ia alfa whaftaile lo tātou matai. Ia o te langona, ia la whapena na amata mea, lau amata ina i tātou se te talo, ia whalau ai ar tātou por kalame, ua whapena na whaanganga i fo i nei vaenga le afiafi, e Faasoa i fo i le whiong pa ia le Atua. La fo si whea aua le li mo oe maa ue lu tawina, ar tātou wola whale anganga. Praise God, ele ngata i leo ar tātou tāmo enga o lo whapena na tātou whita i tunga iai. Ia tama, ia le li. A se tulo wasa mo le tunu pele. Wai ni leo. Praise God. Ia leli. Ia. Si tiar tato fatuatua. Ia ala fa penao na o fa leo ina tato talo ilu mo leli. Ia tama. Praise the Lord. Tato ifo matalo. Tama leli e fo ima. Tu mauri vi inga ya te oe fa aftaitele mo neva noa matango fie. Oa mato maua. Mawalunga i pea lo lava vi inga lo mātou wali. Ngalua mai ale mana o lawa fio le li ia i mātou nei afiafi. Praise the Lord. Nei a whapenau na taitaina i mātou. Le ngata i lea o le whaunga mamana o lawa fio ia i mātou uma. Mawhai eo na taitaina i mātou i lau upu. Tautai lawa fio i le wholaunga. Le ngata i lea lo mātou atua o mātou loto ina ia taitai i ala tonu o lawa fio. Le ngata i lea awane i foifua le li i mātou e mātou te o masi whanumanga mai a te oe. Vi i ala wafio e leo noa. Tamai le ngata i lea whamaulalo mātou loto i la wafio. Alo whangio mātou wala. Le li i whamangalo fuiso mātou sei o luma. Le ngata i lea o le vau i mātou mo mātou usa tangata whamangalo la wafio lo mātou wali. Whanene ina oe sausawina i mātou le mana o lo toto i Yesu tautai la wafio le li i leo noa. Praise the Almighty God. Le ngata i lea la matali eina i fo nei por kalame. Se i o i fo ilo na whai wina. Lo mātou wali. Praise the Lord. Tautai oi. Tatala le matanga o fio lau upu ia te mātou. Si tia mea uma ia te oe le li. Ono oe ke riso Yesu. Ala tua nei talo. Amene. Amene. Amene ma amene. Praise the Lord. Praise God. Ia lo tātou watua. Ia le li. Ia whatalo whatu, sa moa le tunu pele. Le suafa man malo lo tātou wali whaolo ke riso Yesu. Whea lava se meo e maua mai nei whasa launga. Whawheloa ia tui a te o tau malava. Praise God. Whawheloa ia tui a te o tau malava. Le suafa man malo lo tātou wali whaola o ke riso Yesu.
Praise the Lord. Ia o feo fo i se vaenga neke lope o e maua mai ne fasalonga fa felo ia te o tom lava vi ia le tua malol Faamanuia. Le ngata i lea a vea fo ia o e fai fo i masui tau moli fo i o le so mato Ministry o Christ Crucified Ministries. E fa penau na fa felo ia te o tau ia o fa penau na tali atu le sunga i le awao ia a vea ia o e fai fo i masui tau moli fo i o so mato Ministry fa felo ia te so setasi. Le ngata i lea alfa talo fa to i fo i le auso maftanga, praise God. Ia te o tau malama, ia tama, ile sunga fo ile awa, o New Zealand, mal maftanga fatalo fatu ia te o tau lenga te ilea, ia maftanga fo i Samoa, meolo ia ile sunga te akono, ia fatua mal maftanga fo i fafeloa ia te o tau. Ia alfa sisilinga, alfa talo fo, alfa fafeloa, ia fatalo fatu i Samoa le tunu pele, praise God. I so se tasi o whapenau na maauan ne whasalaunga tato tua asina sina whawhelua ia te o tō malama. Ia le tua, nai ta mātua mana i tina mātua i le ngatai fo i lea. Ia o nei mātua fo i ta tina whawhelua ia te o tō, whawhelua ia toi fo i uso matua whawhine, ia te ngane fo i ana ialo ma whanau. Praise God, whawhelua ia te o tō malama i sua whaman mālolo tato uli whaola o ke riso Yesu, ia le tua, ia le li. Ia ele whangaloi nei fo i sunga i whawhiangainga. Whawhiloa ia te o tō malava. Le ngata i leo ato whatua mano whaalo. Ia ele ngata i fo i leo tō vine taitasi o lo whapenau na ngarulu ea i o tō. O lo whapenau na ngawhai maritau suina o le puwai o le ola. Praise God, o lo ngawha tauni maina fo. Ia wā fo i le whangaina o le lafu māmoia le tua. Le ngata i fo i lea i o le ola ana i fo i mara whapenau na ina ia le lafu mamoe, le leo mamoe silisili. Praise the Almighty God. Ia le li. Ia ele ngatai fo ile, ia so se au na foi. Ia o whapenao na po ila tofo e maua tofi o lo ngalue tono le fale o le tua. Ia aua fo ile ngalue ina fo i o le ngalue nga ua whapenao na tofi ai ila to. Ia o to, ia. Ia tama, ia whaftai le to o whapenao na toi mo westa to manoa. Nei vanga le afiafi. Ia le li. Lunga fo i o le po kalame o le Christ Crucified. Nei vanga le afiafi e whapenau na Faasoa toi fo i le Afioga pa ia le li. Ia tama, ia le li. Praise the Almighty God. Ia o te alangona ia o lo tātia ia se manatu au tū fo nei afiafi ia se tulou fo ia. Ia le tātou tusi whai tau fo ia. E whapenau na Faasoa toi fo i. Ia wā lava ia le longo pui ali ina o si o tātou. Ta mo enga o lo whapenau na whiangai mai tātou. Ia tama. E lau ta mo enga whalea nganga, e lau savaringa whalea nganga, ia ale wholau ai fo i whalea nganga. Ia ale makau kia la leo le upo le li, i langa le upo le li, e whapengao ngā au mai e le ngata e whai masulu i o tātou vai. Ale malama fo i o tātou wala. Praise the Lord. Ia ele ngata i fo i lea, ia au le upu fo i le tua e au mai fo i whai manu i tau ia te tātou. Ia le longo pui li i e fo i o tātou te ngata. Ia e aua i to tonu o se o tātou ainga lotu, le ngata i lea o la au kirisiango. Ia so se kangaka loku wa. Ia tama. E whapengai le mawhai o ngā kia inga se mea i le pouli uli. Pe confuse ai fo le mafau o le tangata ai se a langa o le upu ai o le tua o le malama. O le upu ai o le tua e momoli mai inga ia whapenau na whapengaina i tātou. O le upu ai o le tua ngaku inga mai inga ia whapengai le ngata o le mana vaola mai le tua. Ai whamai au mai ina ia whapenau na oa i tātou. Le ngata la i lea a ina ia oa i e fo i tangata i le ngata i fo i lea. Ai au mai e fo i whaatonu ai tātou ma whaapoto ai tātou i le ami o tonu mai le tua. Praise God. Ia al whaaftaila le i lo tātou matai. Hallelujah. Ai, sa mola tunu pele o tātou wa masani il me whaale le whaabai o se o tātou wa tunu. E whaabai i le tua Samoa. So a whaila oi o le tangata e whapenao na e whaafailele mai Samoa. I o kako malmalama uma i le tulanga i le siso kako e le i whapeanga o la mai e le i alu se lotu. Loloku uma kako. Ia o le makau kia la le pea o la ke mea kawa vai e le Afioga pa ia le tua. E fiu e lola i ngarka ngaka loku e alo fu i le pe whai ma alo whanga ia te ia.
e fiu e alo e le mawhenga e lafi tu o lau lotu le mawhenga e lafi ku o lau whaiwhiau le mawhenga e lafi ku o lau kankongunga e le keimia ke whapenga o ngai si i mai manatu malangonga ma o onga al tautonunga por tovine por maftanga o ngai whea ngai maue ia o le mea makaukia a o ngā whola le upo le tua e le mawhenga la lafi e tātou e le keimia whapenga o ngā whaali manatu ai ma whaali e la ngona o tangata ia o le mawhauwhaunga ia ma le loto o tangata e pecha ia ne a o ngā whola le upo le tua ia i ngai usta i e tātou praise God a whamai le upo le tua le mea o ngā whai e kākou ia i ngā kākou ke anga ngai ai whaalongo ma whai mea whaalongo fo ia i le upo le tua ia a whapea mai le upo le tua e awa ia so mai la uso e awa awangi o kākou whaia ia ngi ke ua kākou whaasangkaua i lumo le tua praise God ia ele ke me whapea ngaonga mai le o onga le upo le tua ia ma le o inga fo i le upo le li ele ngata i lea o le au mai fo i inga ia ele ngata o le tapena ina o le tato wola whale anganga inga ia kākou sau whanga i le malo le tua ele ngata i lea au mai fo i o le upo le li inga ia pola pui pui mai e tātou ma le tele o mo meo o ngā sise o lo whapea ngaonga ka oko fo i makakia fo i ngi o ngā pou pea le mele pese mai fo i le upo le tua wa kele mo meo luko fe ai wa kele mo meo o pepelo wa kele mo meo perfeka pepelo praise God alfa aftai la le tua o nga olanga upu ele ngakala ile alfa aftai le tua ona o nga lu o na nga paia le ngatai fo ile alfa aftai fo ia ile tua ona o le fautanga wa fa pena ona tuto ina inisio i tatou tonu wa fa sa loto ina mai e tatou mai tele o mea sa fa pena ona fa polonga ina i tatou ele li o lolangi sa ka waso fa le anga inisio i tatou ia alfa aftai le lo tatou tua praise God ola mo wala mano tangata e fa penga nga unu fale le malo lo tatou tua ya alfa aftai le li ya ko sa wa ila lo kaula ingo me uma ole loto foi talia la tangata ya o lau feelinga e ka me fa penga nga kili val fe au le tua o ka winga fe au le tua la nga ina fe au le tua ya ko sa wa ila lo ole loto foi talia oe pe ke kalia inga ile upo le tua pe ke e ngai ale Afioga pa ia le tua o oe e o fa unga ai le mafai sa mole tunu pele o nga e kula ia ko ilu mo ngofo fa msingo leli ba e fa pe atu leli ele isi singa ka ua mai ia tia leli o ke le lo nga me leli ele ila unga inga kongo le mato lotu leli ele ka ua mai isi a o le me o oe Yesu ke riso le ala ile malo le tua pe wa fa pe nga nga ka uma yese kasi wa nga o e ala au ala ile sisi au ala ile malo le tua praise God o i e ka ngia mai ile se ala fanga yo tato ile tu pe ke fie pe ke le fie sa mo le tunu pele e ke li var fe au le tua aisha mo o le toto malingi o lo tangata inga ia mama e se malungo i mato o le mafu angalanga le on ka wala nga inga pele upu le tua ka au kwa fe au le li ia te oi praise God pe te fie ai pe te le fie ai o le muanga longa lua o le ku e fa fie le li fa me fa longo i le tua o le me fa mai le tua ki li va ia alfa afka inga lo tato matai inga ia fa pe ngaonga ele ngata o le ka ko wola e fa fie ile li ia ka ko wola fo ia inga ia fa pe ngaonga nga wa i tato ila no pomoni praise the almighty God ia va ta lo fa tu nishi wa ma wa marita to por kala me ne vango le fiafi ya sa mole tunu pele yo nisi fo yo ainga patalo fato ya te oto mlava via tama e se mar mata ngo fio tulanga fo ile lo talai o tatu loto ina ye fa pena na tatu fatanga ina ya ile tua ai ele te mi fo lang mar tangata e anga ka ngaka e aluma ko ku ma se ko ke pakaula ma se ko fisili fo ma fisiliane o fea tonu o le baitau po fea kongo lang savalinga o lo fa penga po le ala vai pipi i le li ia po lo fa penga o nga makua le longa ia ka fa level ka fea fa le nganga o lo iai o lo o le loa ia o le ku sa o le upungi ko ke le ngisi o le lotu makua le malmalama me ka o le ola fa le nganga o lisi ngoi lo loku nga le o e fa kaungu ngisio ile loku o nga life ya ko ile loku ya ngisio ile loku e alu disi ile loku alu su e lonko lua
Ia ulisi le ngalu le loku e alu e fela ua ikala solo ia inga. Ese uma mafuanga ia ulisi le ngalu le lotu. Alu inga ia whapenga o ngā kalisa pai ale manguia mai le tua. Praise God. Ia tama, ia leli. Ia alfa aftaile ilo tātou atua. Praise the Almighty God. Ia, sa mola tunu pele, ia tātou tusi vai tau, o lo whapenga o ka kia le fia feeling e maua mai lea i le tusi a kartia lona mtau po ono. Ia, o longa foi upo suma le wha, foi upo suma lima. Praise the Lord. Ia la whapenga foi o ngā Faasoa ai foi i le mata upu, o le mata upu o le sātaro, i lona tāua, malona o ngā, i le o langa o le tangata kirisiano. Praise God. Aore ngai whamaka upu e whapenga o ngā aku ngalu wari ko kele o lau kirisiango. Le ngaka il ngā, aore ngai whamaka upu le sātaro. Oro whapenga o ngā lafoa i le tōtele. O ngisi ua whai e mō la kōwhili i le maka upu. Ia o ngisi o lo whapenga o ngā avea pea maka upu sua malie i a te ilatou. E mta upu neo sa tau. O le winga la whamtalanga. E winga kako wole loku. Ai ko sa wale kaula inga o le fisiri a koa i a te tatou. Le alma fuanga le kako wole loku. Le alma fuanga le o ngā kako pepese i per whaavai o sio kako kungo e whaavai i le tua Samoa. O le iwa spuru iwa pasengi o kangaka Samoa. E karikongo i le tua. Kasi el pasengi o kangaka Samoa. E le karikongo i le tua. Awa foi langi e mau foi naitu. Langa ye kangaka Samoa e le karikongo e iai se atua. Aisea, o ngā mal filosofia wha langi o lei ai. Il mangaku ma le mafau wha sainkisi o lei ai. Praise God. Ile ngaka ile ngā o le poko langi ma le poko wha ke mongi. O lo whape ngā o ngā wha le longa ai le mpakuangi ngefua i o lisi vaenga. Praise the Lord. Au le iwa sipulu iwa pasengi o kangaka Samoa e karikongo i le tua. Au le ngā iwa sipulu iwa pasengi o kokongu o le ongo sipulu pasengi. Se tulo ua e makuaka waso whale anganga la ko ke ilo le tua. E la ko ke le malmalama i le tua. La ko ke le ele o sia se la ko mafukanga maleli al pa wal mela ia inga o kaka ofia ile tu vo ile yo ma ko ke ilo le tua ia ngaka yala ia le inga afsili ko ilo la po ile tua ia te oi ia wasa wa le kali masangi vale le yo le tua nga le nga fo ile langi malalang o le sisiri ese o le matautia o ia nga o le tua e fai ba venga o ia o le tua nga winga mailo nga rupele ko kasi nga ia maliu fai makongiola mo ang sala ia ngaka yala ia le nga ia o lisi kolu se fulu iwa pasengi ia o ko kongo nga kolu se fulu iwa pasengi o la ia la ngonga vo ile lo ila to o fa penga nga o fa kaula nga inga la to wola ile li wa ngisi wa kalia keriso Yesu ai o fa kongo nga kolu se fulu iwa pasengi kalo fa ia ka ko o le majority ya o le duas fulu pasengi nga e kongo nga ua kalia keriso Yesu. Ala e fia ai kuinga ngaunga ngai lalo langi o la e kau aso a whale anganga o la e leilo ai ku kongo le luk. Ia o longa makau kia nga ia e kangola e koe estimator e nga. O le makua ke lea o ngā whaingu mila. Praise the Lord. Ia le ka ko ke pepese ia ilungo le whaavai o seo ka ko kungu u whaimbai e whaavai i le Atua Samoa. Le ngatala na e o fo yo ka ko kali ko ngunga mga lotu o tatou lotu ai o lo fa pe nga o nga leipo le sua fo le li ma fa pe nga o nga fo o nga tau winai le sua fo le tu i tutonu o lo na tu e pitusili le o nga fa no ai o nga le majority o ko kele kwa ka waso fa le anga lai le lo ai ko kongo lo o ngisi a fua mai o nga wakaka ofi ai kari kongonga o lo fa pe nga o ka winga i lato a fua mai ai o nga o vai fe au o kai o epikopo ia ila ko fu yo lo fai ma fa urulu ia te lato ia ma mo meo a o
ia mafai la unga fo'i o la kou o lo whapenga o ngā whawhirongia le upo le tua o lo kou fo'i e whawhiawhia i tangata au wale o koe iesi koe whawhiawhia i le tua wale o koe iesi koe ka ofi le upo mongi a le li ngisi lau la kou la ngei o le au i fo'i le mka upo le fiafi ngei ua whai mo la kou fili ia le mka upo le sa kauno au le sa tauro longa whaka kianga o le mata upo e ese ma le ta ua ma le matangofie le o langa o le kirisiano. Praise God. Aisea, wako kele o ngisi fo yo loku, ia ele ngaka o loku fo ai lai kau aso whale anga, ngā ua oi kongo loku whao lainga. Wala kou la fo ia le mata upu, wale o koe, no longa koe a apa ia la tau ma, koe kaungapa ia la tau ile koe au kauinga. Ia le tua. O ila, se tu lo wa lea la e kele anga, whaari mangako, wale ko kele ma whape ngā o ngā, Vangale le fia i foi to tele inga wo fa penga nga fa longo mai ke mi fo e Faasoa i foi le upo le li la ko ke fai manga ko i foi ma o ngisi ia wala ngo ngai foi le fia ia o nga wo lokea ia o nga lokea ia mo karikonga me fa penga ia nga vela ia le matulanga foi le o pc i fo mo wo fa penga on fam sino ma matustu silima. Praise the Lord. Praise God. Ia o longa ka ua lea. O ta ua lea te tātou. Alu le ongo sifuru. Alu ta ua lea te tātou. Sa moa lea tunu pele. Praise the Lord. Ia le maka upo le sa tau. La tātou anga le upo le tua. Lona whaitawina. Ia tama. Le mau markusa kartia num ta upo e ono. Alu whai upo suma le wha. Longo whai upo suma le lima. Ya usi lau whafonga la whapena no whaitawina. Whamalon whaitawina. Au ane o mita i se mea. Tau lava o sa tau o lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia, wa wha sa tau rinai le lalolangi ia te au. Wa ufo i le lalolangi. A wa e lea o ngale peritome po le peritome ina. I e wa ia Keriso Yesu. Tau lava. Ina ia whaafowina i la tau. Ko usi la whaafonga. Awane i o mita i se mea. Tau lava o sa tau o lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia wa whaasa tau i nai le lalolangi ia te au. O au fo i le lalolangi. Awa e lea o ngale peritome. Po le peritome ina. I e wa ia Keriso Yesu. Tau lava ina ia whaafowina i la tau. I ia tama. Ese malu na matangofie leva enga sa moa le tunu pele. Praise the Lord. Praise God. Aua tele le upu fo ia po le tusinga fo ia la apostolo Paulo nga whapenga nga waku le kalesia i oi kaltia. Le tele o mea na whapena na whaani le li ma bala awina i le li ilo na ola fo i na ola po lon tangata fo inga i whapenga o nga aluatu fo e tala ina i le finangalo le tua ia nei fo tangata i le ko pose lilo ia te tatou ia misi fo afa ia onga fo o kuspaia o ngisi fo fiau ia ma wa o mai la ko lo sai ili masu su o kuspaia ele po se lilo ia te la tou ia nei tangata o Paulo ia po le apostolo Paulo o nga ka fo inga fa penga o nga makamea mai fo ilonga ia o langa o le farsaio, ele ngaka i lea o ka kou malama i long kalaanga ia o le ku ainga o sapengi a minga o le Israelu. Ele ngata i lea ia o ia fo inga whapenga o nga kausi fia ngainga a le Atua. Ia tama, ia peka yange inga ua alu ia tangata nei ia whamailanga opu o ia fo isa whapena o na fasioti le ekalesia. Ia whamailan tau tino nga sa ia whaia molonga leiloa. Lingis fam kalanga sa ia faia malonga le malama ya famba yo aisi se fa penga nga fia silimusa i fia kau e kingo famba ye silimusa ia eleska nga ka kusa mai ya famba fo o ia tangata sa fa penga nga o kauinga i lalo ka nga ka kausi kula fongo mare professor fo ia ele kausi inga kula fongo pole tu ka nga ka ngio ka marielu sa fa penga nga o nga ka nga ka le lalo vai o tangata na praise God. Ya peta yane no wa bala awina ile li ma o fo ile time ile li e fa penga ona fa olaina i fo ile nei tangata e se man matautia ole upole li inga fa penga o nga
tauina ia le tangata nei whamai o lana i pufilifilia. O le pufilifilia le li e whapenga ngate momoli ina atu, le tala le lei e le ngata ilu mo tupu, whamai tutono Israelu, ia e whapea i whingu ese. E o fo ila le kaiminga folau e fo nei tangata i le tala ina o le whinangalo le li. E matua matautia te le tangata e le fo ingo fie. E le o tangata fo i e fiu ngo fie. A le tangata e whapenao na ofu a tolo na ola malilingi a tolo na ola ona o le whinangalo o lo tātou atua. Praise God. E le ngata i lea ona o keriso Yesu. A o mea ngā whaau ia i e leli inga ia whapengao ngā whaki ngā ai ngai o ia ma whaki ngā ai o ia. Aisia o ngā olanga mea ngā whaia ngai le ekalesia. Ia e whamalang kau ki ngonga. Ia whamaisa mo kua o ngā lei loa. Al makau kia fo i lao mea sa whapengao ngā whaari i e leli i a te ia. Praise the Lord. Ngisi o angkau ki ngonga whamai e aki le inga hampola i lalolo na loto. Ia e whamai lala na tau tinonga na whapenao na abatu e mamoli aku kongole ekalesia nge i oifo. O kalatia, whamai ngā uinga mai au e keriso mai inga ia awangi o mika mika lava i se kasi mea. Ai kau lava o le sātaro a keriso Yesu. Praise God. Ia ka kepa kaula inge ka ngakange o Paulo maka ko ifo ngeli kusanga ruenga ia mafape ngau ka ko fai kau inga ifoi. Ngisi o mea makau kia ngau o ia te ia. Mangisi foi o va venga na ia foi o ia for tanga fape ngau kau ki ngo ye ke mongi. Pamale upo ke mongi. Se o Yesu mako ke lo Paulo mako ke lo inga wa ko foi fa ngau a siva e fape ngau nga kiliva i ka ngakanga ngau nu fia ke mongi. Ya ai famole la ko pumba ba ko ke afo kuringa ia nge ke mongi le sua fo Yesu le fa nga mai Paulo ya pe ka yang nga liu mai ke mongi ya makwa faila o inga la vanga nga ya au fa nga o skaulanga. Praise God. Ye le nga kala nga ya wa longo afo ia tala anga fo ne tangata ele nga ka kongo la apostolo e ko sumalua ya ele nga ka ile a kongo fo ya ole ekalesia fo i ngaonga po. Praise God. Ole toa ole tala lelei ya por ko ale aleli ole tangata nga fape ngaonga momori inga le ako koanga ole kala lei ile nga ka ilu motupu ya Israelu e afape fo ia kongo ngo ese arkele fo yo nga kusi nga fape nga kusi ya ko kongo ekalesia ile nga ka vola le ekalesia le kartia ya fape fo kongo le ekalesia sa wa ekalesia Roma le Corinito sa wa nga I alwako fo ya Efeso fape Filipi ya ile nga ka ile nga kusi fo ya fape nga vaku I le ekalesia Tesalonia ya vaku fo yo ya nga langa fa nga fa le nga Yonga kali fa le nga ya tito Timoteo ya emma ai ya mama aki fo ya arka ki nga ya o fo ya ile apostolo Peter ke mingalo yang kuskusinga e fa pe mai nga opu ya fa pe fo so ka ko uso Paulo e kala ngo mai le apostolo le Paulo fa mai ngisho me e kala ngo ai fa mai makwale ma fa yang fa singa le ma fo fa or nga le makaukia ke le me fa pe nga kala ngo ni nga ka asia o le makaukia o me nga fa pe nga fa alia ye leli ya mai se fo le dedicate lo nga ia ola ya wa fo ka ko inga fo yo le li imolon finangalo al kala inga fo finangalo le tua e se malonga maka ngofie. Praise God. Au se o nga ke le mo se lu ka ke le mo o e mau el ka ko fo la nga lo ka ko fo la ngi ngi so ka ko se tu lo wa fa mai ka ko ka ko nga mar ka ko ma fo fa we le so ka ko mo fenga au sia me ala apostolo Paulo nga fai mangi so la apostolo ya te lo la tala ya te oi o le nga pa ia sa nga lu ya ki la ko a fai o le nga pa ia nga lu ya te la to o le nga pa ia le ka ki ngo ngisho ka ko le nga lu ya te tato e ma fai fo ka ko nga fai me nga fai e la to. Praise God. Aisia la nga ele o so la se ele o se poko la ko ele o se malosi la ko nga fai ai a o le nga lu o le nga pa ia o le tua so o me uma fo la nga fai e la to nga fa pe nga la ko fai ya molivi ingo le tua. Praise the Lord. Ye le nga kai foi lai le ai ma fai foi anga nga au mai a ve mamanguia mo o e mau ile vai kau nge yolo o fa pe nga fola o tato. Praise the Lord. Ya alfa kai nga ilo tato wali fa nge inga lo sua fa paia malonga sua fa mamalu ya ole kuskusinga la nga la apostolo Paulo nga fa pe nga au mai ile kalesi o kalatia
ia lea lai au mai e la nge maka upo e whapenga o ngā Faasoa i fo i ma karkalangoa i fo i ma ele ngā ai inga ia au mai e fo i se fe au olo afiafi e fo i au ngā moe ma urka waka moe ngā marka o savaringa ai se inga ia whapenga ko ki maka i leo penga o kako le ngaka i lea inga ia whapenga o ngā akili ai o ngā ola whapa i aina i tātou ilu mole li i ma akili inga wha i la ika ko wipu ilu mole atua. Praise God. I say, wakele le whaforinga o le mea, lo wai vai kaimingi. Ele ngaka la o le whaforinga, wakele mo le mea whaalele o le whawhilongi a inga, o le upo le tua. Ele ngaka la ngā ua whape ngā o ngā fo. Aua whape ngā o ngā whale longa kawhea whale anganga i o le kokele. I o ngisi o ko whakumoa ngai ngai no lato uola whale anganga. Praise God. Mafua mai sia, ua makua ole mea makau ki ala lea, kongo loko. Loko re e o ngā pōngi, me se a kākou Samoa, loko a kākou Samoa, Ole mafua anga lea lei o ngā kua kele o ka Samoa, wo i loko fo ia multicultural, kua kele o ngiso kākou o ese mai iskar kongunga ai o iskar kongunga. Mafua mai sea, ua le o koea o ka winga ngiso maka upu whapenge inga ia o ka winga ile o la whale anganga, awa lafo ingar kua kele. Wa makele ia so e kupe wa makele ia faafiafi i tangata le mea kongoanga o le kupu vai kaimingi wa makele i mea fo ia le angu wa o ka winga le ola i le kingo ia awa whapenga o ngā whase e kua le o ka winga o le ola wha le anganga. Praise God. Ia o ngisi o se kuro wa ngisi o kouro whafonga maringi vanga o le afiafi. Maua le meo le Faasoa ko e mongi ma le whamau. O ngā o le tūlanga le ua kele ngi ma kele kupu kongoroku. O le kuala lea o le mo ma kele le whawhiawhia i tangata. Ma kele so e ngā kupe. Ia mangingo fo ia se kurou, ia awhai o le sko ngai ngi. Ia mangingo a laua ia isi au roku. Laua sa aungi le lako posiva. O isi au roku o lai kapenga penga le lako pinko. Ia kalo fa ia kako ia ole winga la nga fangalo le faftaile lo kako wali. Praise the Lord. Praise God. Ia le faftaile lo tato Atua. Ia hallelujah. Praise the Almighty God. Faftaia tama. Ia sa mola tunu pele ia ole upu ole kakianga nga ole upu le li o lo fapenga o nga afu. Olo o na faita wina fango elu tato ola fale nganga ko ke pakaula e tato i kako savaringa olo kako folau ngei o fea kongu le me olo fa penga nga ia ilo tangata o fea kongu ole folau nga mar savaringa ole ke iai ole afo ile ko inga kamo ele ke kamo e ai. Praise God. Po le ke kamo e malowi loa ole kai kai o ele nganga ole tua ia po le ke kamo e makwa ele loa le ake muli mai alu ka waso ia. Praise God. Ia alfa afkaile no tato wali fa ia lo pala apostolo Paulo fa mai au awange o mika i sembea kaulava o sa kaulo aloka ko wali o Yesu Keriso o ia wa fasa to ina ile la lolangi ia te au o au foi ile la lolangi sauna ia la mal foi posuma lima awa ele au ngale peritome po le peritomeina ie ua ia Keriso Yesu taulava ina ia fa fowina ilato ese malong makango fie sa mola tunu pele tia fa so mo mua tu le tula a fai or tanto nunga po le lotu le te ia ilanga mem kaukia le o upo le tu or kuspaia o le upo le li kuskusinga ia o le kusi o le au mai momoli ku kongo le ekalesia le au mai kongo le ekalesia au le ekalesia la ele o se ekalesia nga fa vai ngaka au le ekalesia nga o lo fa penga nga fa vai ya Keriso Yesu. Praise God. Le ekalesia o lo ele ngaka o lo fa vai ya Keriso Yesu alo avea Keriso Yesu ma o le ekalesia ai fa mai o le mana o lo na toto nga fa penga nga fa ka winga ai ia le ekalesia le o fa mai fo lang fe kala nga fa mai ele mangu malofo ia fe ko o seoni o le ekalesia la le o mai le upo le tua o lo ka penga inga ia le ai se ponga o le ekalesia le ai se ila o le ekalesia
Le ai fo se mangum o le ekalesia. Ai e whapenga o ngā, o le ekalesia o lo kapenga inga o le kaupau e piu ai lumo o le tua. Praise God. Al whawhakainga I lo tātou wali. Al whawhakainga I le tua. I lo ngā vaenga ngā. Ele ngakala I lea o le koe ke pakaula I atoa I tātou I le winga fo I o le upo le ekalesia. Langa o le mele o le ekalesia wa ke le ngā leipo solo e kako whamai o le kako ekalesia lea. Whamai si vaenga o le mako ekalesia lea. Whamai si vaenga o le ekalesia lea lako. Ele se senga malmea ngā whapenga fo a ngā kupu fo ai kongo le ekalesia. Wa whamai si vaenga o lako o sa paulo. Whamai si vaenga o lako o sa kefa. Whamai si vaenga o lako o sa apolo. Whamai si vaenga o lako fo o sa keriso. Ngā umale whamai o le upu por kau kingo ngā fo la poskolo paulo. Whamai sole. Se ua vai e kingo keriso. Wa femisa hai e artino keriso. E ai mafua mai sia. Mafua mai o ngā le mentality o le mafau o le ngaka. Ua ngofo mapavai ese la kou. Mai le mea e au ngā kaki ai. Ke pakaula I lola ise o kako a kungo o Samoa. O le kele fo ia o loku o reiko kongo o Samoa. Kele o karikongunga o lai ai. Le winga o le whamtalanga. Ngā kako koe fisisiri la ia lea ma kako koe kirukilo ngā ei. E leisi so kako mawhai ngai loa. Pe a whai e au ngoa ma le anganga pa I o le tua ngā ke whapura inga o kako maka. Praise God. E le mawhai o ngā kako I loa. Pe au ngoa ma le anganga pa I o le tua ngā ke whapura inga o kako maka. Ma whawava ai kako I le makau kia ma le onga o mea le kupu I loku. O lo whapenga o ngā o ingi so kako. Ingi so kako e karia ngā kā. Ai se alanga le kako ke loloku e kukongu. E musu la ingi so kako ke whalongolongo aku. O lai whai mai ingi si kako loku. Ai sea, langa o le mako mua lea. Whai mai kako, o le loku a kako. Kari ko ngunga lea kako. Awa no long kako e kau le mafau whawar ka ngaka. Mako e au le mafau whawar ka ngaka. Sole, lea ie leo se loko a mako, le loko a ke riso Yesu. Anga whaapea la e au no mafau whaumalo loko e ke pakaula I le li mai kau kingo o le ekalesia ke riso Yesu. Se mangu e kumau ale oli o loto. Ai sea, langa ele oele le whai e tangata, a le whai a ke riso Yesu. Ai le onga ki ngare loto o e mawhape ngā o ngā mangu o lia lo loto. O ngā fo I o leke ka ofi mai whai mai o le mako o loku lea. Praise God, le makau kia ke lea. E ele kei mi whai mai whekalenga Yesu ke riso whai mai. Se amuia o kou pe a upu whai ka ngaka ia ke o kou. Ka upelo inga o kou o ngā lo usuafa sa wā ia ke o kou o ngā wau. Whai mai amuia o kou. Aisea, langa ele o kou lai whai e whai mai o lai whai ia ke ia. O lo o ka upelo inga o ia. Nga whai mai lana le upo le li langa au so o fo ia whai mai. A whai e ka lia e la kou le upo au. E ka lia whai e la kou le upo o kou. Ai a whai la kou ke enga la upu. E whape ngā whai e ke enga o kou. A whai ngā la kou ave au whai pui pui. E ave fo ia ke o kou whai pui pui. A whai ngā la kou whasioki ia ke au. E ka penga i whai la o kou. E whape ngā whai la le unga o ia ke o kou. E whasioki ia whai o kou. O ngā oi. Ke riso Yesu o longa makau kia la nga. Wa whasang kau umar ko kele o ngā oi. O whasang kau o ngā Yesu. Praise the Lord. Ia al makau kia la nga. O le makau kia la nga o le mea o le kupu. Praise the Lord. Ai o le afo. Ai o le whawhkai la le I le tua. O le whawhkai le I le tua fo I lea pe a ka kokoe ba ai ma ka kokoe kilo I le point of view o le tua. Ka kepa kaula I le point of view o le tua. Le mafua anga nga awinga mai ai le li ino ngā lupele ko kasi. Le ngakala I le aru ka kokoe mai moa anga I le meo lai ka ki e tina ngā lo le li. Ma whape ngā un ka kokoe kepa kaula I anga I le meo lai ba ai mai ai le tua I le lalolangi a koa. O le tua ai e ingo ale tua I le angsala. E ino le tua I le amio le anga. E o ai ka ngaka pepelo ingo I le tua. Ai se a whamele upo le li e ko sa le tua e whangongo le tua. E le fia le tua I mo ka ngaka angsala. Ai se a langa o loko or ka ngaka ya. E whape ngā ko ma ngaka or ka ngaka o le angsala al meo lai mafu vau iai. Au ronga makau kia la ngā. E le ngaka la ngā. Au ke pakaula I ngā I lisiku. O ngā oai le ngā lua mai ei tua. Le ngā lua mai ei le li o le laulangi I kua. Au le mea la leo le ke pakaula I le li I mafu anga au mailo ngā rupele ko kasi inga ia maliu. Ma whape ngā whai makongi o la mo le laulangi a koa.
Ele whapela nga saule li mali mo bongi mangu waifa, mangu fe kolofi, pongi seki, pongi orsami, pongi mangu fe le. Ele saule li esui kulanga mo meanga, nga saule li esui kulanga mo kangaka. Sos kangaka, sos e langu, sos e nganganga, fe alaba me ele kangaka, nga maliu Yesu mo kangaka nga. Aile au komeki ele alu or tangata na ile malo le tua pe au komeki ele ka ungor kangaka ole akali ipole afinge ole tua. Ole mela le ole kele nga fa ofi nga ka ile mafu or ko kele. Aisea langa ole meu masang ya. Aisea langa ele wa o ka winga kongo o loku ola yai. O meu o loku kuskusia le fionga pa ia le tua. E ola kai me fa penga nga karkala ngo ila ngisho maka upu fa penge. Ele mal mala mai ko kele. Aisea langa ele wa o ka winga maka upu fa penga ia fa penga nga ola ia ka ka ola fa le nga se kulo wa. E ola va lisi va nga yo ile loku. La fa pela ko le la ko ile loku, ma fai la ko loku afiafi, ma mea fa penga nga fai mai ela ia lea o lai ola fa le nga. Lea ia le so ola fa le nga me nga sa mo le tunu pele. Ka lo fa ia ka ko, o ngai ke ka ua o kusa a mai le point of view le li. Ma ka ko mai moa ile afu, ile mai moa le li. E fa per fa ka kianga ile li o ko nga kanga ka fa penga. Wala kalaka mai ake iyo la ko la nguku. Ao la ko loko le mau ese mai mai. O longa makau kianga, praise God. Ya alfa fkainga ilo tato watua. O le mela ka kianga iai. Feka lainga le li nga kele au kaimia kala ngoi le li. Ele fa pela fa ko nga o niko temo kala ngoi le li. Le nga kala ngoi fo ia nga ili fufinge le nga la ko e ukubai. Finge Samaria. Alfa mai o tama po le tua o le nganga ia o lo sa ili o ia ile o lo kapua ia ku ia ke ia ila le nganga mal fa maoni langa tau tele o tangata worship ile li o tangata fa pe ngao nga e fia fa longo ju fongo le li e ka ua ke le ke ia le me ta o le ola fa le nganga vi ia le tua e ele kangaka e fa pe ngao nga manga kuangi manga kuifo lo nga loko e fia fa mele le ile tua ngai fa mele le ila ia le ile tua a longa lave ngisho kako e fai mele le ile tua I expect fo ile le fai anga ile tua a like kilo anga kangaka inga ya maua mai longa vi inga kangaka ia ole longa lave la nga ole unga kako lo fai anga ile tua kako ke unga ile tua ai o vi inga kangaka mela su e kako le su e kako o kako vi inga vi ile tua ia o ngisi la ngi o baenga o lo fa pe nga nga panga kia ngisho kako ma fa ki ele fo la ngo ngisho ka ko ia makafea fa le nganga ia ko kele le ngaka le nga ia la ka wa so ia li si va nga praise God ia al fa fkaila le lo tato wali fa fkaile lo tato watua ile fa maongi fa le lo fo le tua ia te tato fa mai era upo la poskolo paulo fa mai ele ia la va si me mika yo ia ar ka ngaka wa fa pe nga o nga mal malama lo nga li faola or tangata ua malmalama ile ngaka ua malmalama ilo ngari faola or ngaka fo ua fa pe nga o nga malmalama yala o lo ngari praise God alo nga mkau kiala nga ia tama ile ngaka fo ile nga or tangata ua fa pe na o na ofo atoa ina lo na ola anga ile li wa no longa ko fa mo o ia ilo nga poko malonga ka mai ai mai se me sa fa pe nga ka ofie nga ia ma mea sa fa pe nga o ka winga o ia wa no longa ile ko ka ofie nga ia nga a ese la malonga ka ua o ka nga fa pe nga o nga ko fa nga fo winga lo nga olanga mar ka nga ka ua fa pe nga o nga ke pakaula ile makau kia ke le lofo le tua ua ala mai a ke riso Yesu ua lai o nga fa ola inga ka nga ka malave inga ka nga ka ua fai fo i makongi ola anga tangata inga ia fa pe nga o nga mangalo ile ang shala tangata praise the Lord ele fa pe ala e au komeki ela ile ngo mangalo o ka ko nga shala langa ka ua fa mo lalo tatu loto maka ko shala mo mongi no moleli ka ua kele sa mola tunu pele o ila e kele fo ila o nga mai ile o langa fo ile aposkolo praise God ilo na tula le aka ko mga kuifo ngel ka offer tangata le lo nga ka offer fa farsai o nga yai aka ko ke pakaula ila ile pastor nga ka le or nga ka lokur nga ka le le nga ka nga ka lokur nga ka sa fa pe nga ka mau fo ia i fea nga fo i sa fa pe nga fa ka mo e fo i lo nga o langa
le ngakala le ngā o le ngofo foi o ia mauska i foi le upu le tua langa o lang kalanga le fai o lang kau kingonga le ka kia kongo le kusi le Filipi ia le kau kingonga le ngaka le la poskolo le o Paulo le kau kia kien nga umala ia le ai ke ko alu lang kau kingonga fa mo o mea uma ia sa o nga ia kia uma mea uma ia nga ukao fia ma mea sa fa penga nga o ka winga no wola fa le nga fa me lang kala wo ka ngoma ka ula pisi ma fa le nga inga uma mea ngai o nga asia mafua mai o nga o ile mo walunga ke le o le mo wala ve ingai o ye ke riso Yesu praise God ai ke riso Yesu ole nga makau kia la nga ole nga makau kia la nga ole makau kia la nga o ifu ole mea nga fa pe nga fa ka mo e o ia ele li ma fa pulai nga ele li o nga maka fa le nga aga ko ko ngofo la maka ko ma fo vau nga ile kaimira nge le fola we ka ko kaimir nge nga ka ko kankanga ila ile ma ke pakaula i ko kongo loku ye ka ko ke loku ai ele manga ko ka ko sa ye ma fo vau o Paulo kaimira o mo ka wo yo Saulo sa ka we o yo Saulo sa fa pe nga o nga ka ko ka ofi ma manga kuange manga ko ifo o me ka ule tua le ka ko ki ka ofia o me ka ule tua le o ka winga ka ko o mea o lo fa penga manga koi ka ko le o fe nga ia le tua ele nga ka fo nga le o le fa ma o ngia ka ko wa nga le fa i do mo le tua mar ka ko wo le ka ko ke o i le tua o le fo ka ko ke ko kukuni ma ka ko i le loku aisia o nga le ka ko ke manga koi fo i o le ka ko ke fa fia fo i le tua o le manga ko manga se i le apostolo Paulo ar ka mea o ngo o ia Saulo langa mo ka kia la nga ko kongo ya Israel ka o yo Saulo ia sau ingu esor ka winga ka o ingu eso Paulo ia le ala wa ka o ala ia le ka ko Paulo ia melanga le nga alu kusi vo ile fa mai o Saulo ai mai nga ko mention mai nga wa ka o Paulo ia le winga yo fa makalanga nga ko fu nga ila ia le ya te tato ulanga yengi so ka ko fa penga e la ngi so ka ko sa fa penga nga kausi ile ko nga meanga ai pe ka yange nga wa mai le upo le tua ya ka ko sa ili mai le tua ma wala vea inga ka ko weleli nga sui a ko e fo ka ko kau kingonga e peife ar kau kingonga la apostolo Paulo o mea sa fa penga sa mga kuifo ka ko o mea ia sa ka ko kau fi o mea kau letu ai o mai fonga so le e ma kwa e se a mea ka ko ia nga fa ia ma fu mai sia e ma walunga kele fa pula inga ka ko inga wa fa ali kingo sa o mai no la leli makakala ele li o ka ko maka fa le nganga kakala ka ko fa alongo ma ko inga ko tato loto inga ia fa pe nga o nga fa ka nga o ye ko ko nga o ia nga fili wa inga o ka ko loko ma fa pe nga fili wa inga o ka ko ma fo fa wa ka ko ke i mo ko fa piso e se ali ka ko me ia nga fai nga o mangela ia le o ngiso ka ko ka o kingo fa mo kere ko fi fo i ko o me nga o ia ai fa fe kai le li o nga lang fa or kanga fa kai le li o nga lang up fa kai le li o nga longa nga pa ia le nga kai le fa kai le li o nga o langa sa ili maua malavea i a te tātou. E tā ua tele. Praise God. Ao longa makau kia la nga, vi ia le li. O le tā ua foi la nga i a te tātou. I longa i kū foi lea sa moa le tunu pele. I le tatala ina o tātou loto ina i a whapenga. O nga kako whakanga i le li i o tātou loto. Praise the Lord. Al whaftaile i lo tātou watua. Ia le winga i o le whamtalanga. Ka koe saua i lalonga ka koe pi amala ia lea i le meolo whapenga ngā lo lotu ai tātou. Mea la ngā ao o lola le kai me kakala ingisi o maka upu whape Faasoa ai le upo le li inga i o ngā vaenga ia. O makua whainga ka ia ki ka kunga ka lia pe whainga ka ia ki ka kou o ngā ngiso ka kou e whainga ka lia. O ngā o le mafua anga. O le mga kuifo ka kou le meo le ka kou kei ai. E sa o ka kou le malo le tua. Le nga karinga mga kuifo ka ko me la ka ku ke ai fa pe le ai o la o nga sa o fa ale tua praise the Lord ar ka ua ia te tato o le mal malamo i ka ko me ka o le ekalesia ele nga ka la le mal malamo i ka ko me ka o le ekalesia ar ta ua te le mal malamo i tato le va o tato ma le tua le nga tala ile ar ka ua fo le mal malamo i tato pe ua tato i lo le tua le nga ta fo ile ai pe ua i lo fo i tato le tua. Praise the Lord. E se malo na taua. O nga kako koe ke pakaula ila iele le upole li. E maka ukia kele le whakakianga er kusipa ia. O ai le tua. Au ngiso kako. Ele fia mga o kako e whaalongo ai. E whaalongo i meo le whamai ele upole tua.
Asia, langa lai manga kui fo ka ko le ai, e mongi man fa maongi me lo au ka winga ka ko. Al ta wale sa mola tunu pele, ile ko fa kanga inga o le tu te tonu ya te tatou. Ai se o ka ko avo. Ko fa kanga le li inga ke ave esea mo loku mai kongu ya ke ka ko o mea nga fa pe nga o mea nga fa pe nga o le manga ku ka ko o ala i o le tua. Inga ia fa pe nga ko e lau e se fafo. Nga o ngisho ka ko kele yo le la pisi le ke we ka ko. Ngisho ka ko ele nga ka kele le la pisi. Au ngisho ka ko lo fa pe nga sa so le mafu fa le kele o mau mea. A wale o ia se me o ka kia inga ile o ka wingo le ola fa le nganga o le tangata inga ia ola I mo keriso Yesu. Praise God. A ese la maka kia o le mele ka kia mai le langa le maka upu le ka ko ke fola le afiafi nge langa i longa ka o le maka upu sa ka. Praise God. Au I le kele ngange ngefu o ia le mafu fa o ko kele. O ko kele fo o fa I mo la ko fili le maka upu le. Le nga kala ngoinga lola me ka ukupe. Wasili yaku la le malosi o le kupe le o ka winga le o langa o liska ngaka. Le kala ngoi kongo loku. Ia ka koe pi me ala le mea nga Faasoa kua nga iai. O lisi au loku kei mingi. Kei mingi o lasko nga ingi asko nga. Lasko nga ingi le kulangi le piko mai il fai kule al Western Hemisphere. Alu inga alfa mkalanga. Wa yengi si au loku kei mingi le ka penga la ko pinko ko giki amaka. So nga kupe. Alu so nga kupe. Le nga kala o le pinko. Ya ungisi le ka penga ya la ko posiba. Alo fa ya ka ko. Ngai ko fisili la ia le lo loto malo mafufau. Le nga kala nga au ngisi o lo la ko fa nga inga me ka o le lulu. Fa nga inga me ka o le pongesi. O lo fa pe nga o nga su e kupe ai. Nga ka ko kilo la ia le. Maka ko e babai. O se fina ngalo mongi e leo le tua mo ka ko inga ia fa pe nga o le mele inga ia o mai ka ko makua furi ka ko e fa. Awa kele. O ngisi o mafukanga. Ngisi o loku. Wa makele ya su e kupe. Wa hanu re kaimi su e nga kupe. Su e kupe mai ale so nga fua e kaule sko ngai. Sa wa male so nga fua. Aso uma su e kupe. Nga o kupe ame. O fo ile le sa. O fa le longa for su e nga kupe o lai fai. Wa no lang kala la su sa wele o la kuku su e kupe fa foi o. A wo ko kongor kaimi fa ile ka ulanga fa ile su fuai fa ile fo ai. E fa le longa le. Kele fo su e nga kupe o lai fai e konguinga. Ia nga o lisi la ka ngaka. Se o life manga fia fai mea mafai ko kongu inga. O lisi la o le vi inga mea nga su e. O lisi ka ngaka. Makua akua ia le loko I mea whapenga. Ngai koe fisini la ia lea. O awala ia o le atua inga ia whapenga o nga o kauinga I kako. Inga ia whapenga e whasaloko inga kako e le li I le manalon toto. Nga o maila ia le o kako. Fai maila ia le o kala akaikai o kala a loku. Kala Faamalu, kala afiafi, ka ko ke koe o su kupe inga ia whapenga o ngā kia e linga ruenga letu. Ka lofa ia ka koua, ngā kelela ia lor kei mea ka koua e alu su e ngā kupe. Kupe me ala ia lor sunga fua e kau risia sunga fua. Ia e koe fisilia e ngā leo la whale a nganga o ka ngaka. Ua whale longa ka whea o risi ka ngaka, o ka whea longa o la whale a nganga. E mawhai alanga si e risi va e ngā le upo le tua, kou tu mai le upo le lii, a le mea ua kupu I leo langa. Wa fale longa ka fea I longa o la fale nganga. Umba lola ia le umba lola ia le ko nga mele la ka ngo lola I loku fa ola nga. Umba lola ia le umba lola ko nga mele ua langa lo ku sa o le pu nge ele fa pe fu kasi se loku. Wa ko kiki ya le iva se fulu pasenge o loku fa ola nga. Lo ka ngo loku sa bo. Iva se fulu pasenge o loku sa bo. Mone mea whaalele o le maikanga o ka ngaka, whangalo maikanga o mo meo kenge, ka maikai, ko kongo loku. Ai lei whai poipo. Ai lei whai poipo. Le ngaka la I lea o e mafua o isi e makele anga e makele mo afoi. I whangau ka maikai a whai whiau. Se whau ka ia. Wa makele ko nga mele ngai ko fisili la ia le o fea la o ia le o la fa pa ia ngai rumo le tua le nga ka ile a o fea la le o la kusa male upo le tua fa mai manga ko ngisi fa mai o me ngai ile a fa inga me nga no awange fa mai ile a fa inga ba nga
O le makua ke lea o le onga o le meanga. O le meanga ka o le ang sala le meanga. O le makua anga sala maku ia le meanga. Aisea, wa kou against ile upu o le li. Mo le mea kenge e maikanga ai le fai poipo o ngisi, se kulo. Wa maikanga se ilonga wa maikanga. Fako a ola ia le fapa ia. Ngai koe kufisini la ia le lo mafovau mai koe kankanga i mai koe babai. O ngiala e io le tua. A o winga i o le fai e la. E kangaka e le o fa o lainga. Winga i a le fai e la ko e le kan kongu ya ke riso Yesu. Winga i e fai e la ko e fa pengaunga. Ngal pepese i le tua e le malmalama me ka o le fa ngau fo winga i la le anganga. Au i kongu ala ko e sa we mo me ka o e fa le longa neglect o le maka upu le sa tau. Le la fo inga fo yo le maka upu wale o ko ya o ka winga i le o la fa le anganga o le kokele. Vi ia le tua. Ai langa o le mea mongi anga o le kupungi le majority o mo meo o loku whaolainga. Ai a fua mai a o whangau kenge o whaifeau. Kele whaifeau o vai ai. Le ngaka la mo whaifeau e kukupu i mea ngei. Ai kukupu fo i a ike ngeki o le au kalavou. Au ko kongo mafukanga o loku whaolainga. Kama fo i le whamea alu le camp. E o manga whamea alu le camp. Fai le lako sleep night fo i le ia o wala ngei whangale se kuraua o lefa o ngai e ko kelo le kupulanga i ngai e whapenga o ngā wei e ili si vaenga anga ko fisini la ia lea o fea o iai ia o fea o iai ai fo ia lea o ka wingo le upo le tua o fea o iai le ola whapa i inga o fea o iai ka ngaka o le tua ia a lea fo e whai mai ia o au ngā le tua o la kongi o au ngā le li e le ngaka le ngā ai whaapea mai o aifo. E le ngaka e whai mai au ngā le tua, ai whai mai o la kou o lo iai mea alofa le anganga o le tua. Praise the Lord. Au longa makau kia la ngā. O le tunu pele. Au le whaafikaina i le tua. Langa i le neglectinga i le kuape ku la foa i le tua. Ia ka ngaka o le tua. Pole e kalesia le tua i le ku la foa i le tua. E le mawhainga mai le whai e le mawhainga whai mai o le ngā lue le tua i kokongo se kovinge, pe ngā lue i kokongo se mafukanga. A lae e iai fua ba aia o mea ka o le angsala o lae whai e kokongo. E impossible le mea ngā. Wai, langa o le ngā lue o le tua. O le ngā lue o le tua i ngā whaakanga re ka ngaka le tua. E eliminate ese le tua le angsala. Mai kokongo se mafukanga. O kokongo la le mafukanga lea. E whape ngā ngā vai kau mawhai e ola whapai e inga i rumo le tua. O longa makau kia ngā sa amona tunu pele. Praise God. Ta ua tele ya te tātou. Hallelujah. Ilona i tūla na. A o le mea la leo le kupunge a il kokele. E le ngaka la mo meo ke ngeki ua maikanga. A o le tūlanga foi la lea o le afoi. O le whaakanga ia mo le mea wha leo o le ngupia whaakanga mo le uraura. Loka ngoi roku whaolainga. Le ai whaakanga mo le a whaonga inga o ka ngaka ki nganga i loe whaiwheau o ka ngaka e le ola whapai inga. A le whaonga e la unga le upo le tua. Le ngaka le ngā a le whaonga inga i runga le au whaipese. Le ngaka le ngā aloa ave ese kofinga inga i a whape ngā o ngā. Le ngā ave el kofinga inga e le a kofainga i le tua aua wha ave el kofinga. Mua o ngau se mea le lei al ka ngaka le ua whai le whaiwheau. Wa kele ngā lau mai mea ai le whaiwheau. Lau kupe le whaiwheau. Inga kangorola i le whaiwheau ave i le kofir. Ka ngaka le ai le a kofainga i le tua. A le mea o le whaiva le whape ngā o ngā whaonga inga i ka ngaka lea. Praise God. O ngā koe kufisini la i le mawhawhau. O ilonga winga ke whai mai o le ngā lue ngā o le tua. Alo whai a kā kou. Praise the Almighty God. Ia alu whawhakainga i le li. Ia alu winga i o le whamkalanga. E koe sa ua ngai lalo. E le ngaka langa i o ngā baenga whaapea. A ua maua foila i le ku foila lea. Ua whangale e le ngaka o le maua mai o mea alwhaiwheau ka ngaka lea. A ua whaau ua whaiwheau ia ka ngaka. Mai ia ka ngaka i le inga ia whaapea ngā ka ofi ka ngaka i le loku. Langa o lisi ka ngaka e lako e fia ngalue. Ngā whaapea la o le me pikosili la lea ngā mali e fo i le lea. Ko kele ia kele fo mafukanga whaale le mo me invite asi ngā iai.
e kuku no ka ngaka fa la ko testimony fa mai e fa nga le o la moleli ka fa la ko nga fa nga inga ke kausa idi o ye ke fi mga fa nga inga lo wola ke fi la unga le upole tua ai ngalo ya ke oe e o a i lo salunga o kokongo le fale o le li e o lo fainga o le keu e o lo fasausa o se ngofua o nga ke ngalu e mbole tua oi o nga ke manga o inga ia whapenga o nga whau inga special a o e a bea o e maa o pe a bea o e mati a kono pe a bea o e ma assistant pastor pe a bea o e ma whaifea au pe a bea o ko inga o lisko inga mea nga leke pe kaula i ko kele whai mai e fia whao nga inga i whapenga lo la to wola ka lofa ia ka koua dia le tua a o le makau kia la nga sa mo na tunu pele dia le li praise the lord a le winga la from kala ka ko o mai ia lo nga ko ku fisini la ia le o se nga lua e nga le tua le ka ko ke pepese ma ka ko fai mai o le tua lea e ai i le mea ngei ia le mea la le nga ila ka ko mo nge oso oso lor ka mai mo nge vo i le ka ko fai mai o se o le i le tua i o le waka ko i le mamanu o le tua ka rofa ia ka koua a le me i le mamanu o le tua e whapenga nga eliminate me ka o le angsala o ese mai ka ko mai me ka o le angsala praise the lord o le mea nga i le mamanu o le tua a i le mamanu o le tua i se mea e whaali mai i le tua se mea o lo whapenga o ngā whakia i le ngā ruenga lea nga o mai la ia le tua fofola i luma inga ia whapenga whamaile o le tua okay ba ai le mea le kupu kongu i ia ave ese le mea lea whame ave ese le palunga le ngi kiwa le si me whawheke le ngi kiwa whiwheke a ko le palunga eliminate ese ave ese ia ongi soka ko se kuro wa le mea kau kia la lea ai lono le whaife au ne lau karangoa ko mingi o whaife au ei lono e whaife au o lako wha ngau ia ele o la whapa i inga le solo mua ai ia mea whapengi nga ke ia la ia le wa le fia mga o e kalangoa ai nga ke ia la ia le oso le awala vo ile le awala whamai ia kakosi kia ia kakalo lea ko anga kakalo mo ka maiki ma al fisili o pasta o e pasta mo el fartua o rua o makua ngala lua kau sisi a ko finga o ngai o lua fa o fa au mar fatua le ai habo lua loko o lua foi o kamamar kinga foi le ngalu ngar kamamar kinga fa komur fa ngau awar ko fa u fa penga fa komur fa ngau ya o mela wengi shokako fa mai le ila ngo fa ngau fa au ya ngi shokako o fa mai la ko kala le ai e sili aku se kulo wa a o nga kupungi se me la ko fa ngau fa mai la ko kau kingonga e sili aku fa mai le ai langa e sili a u lo fa longo ila fa ngau nga blame la ia lo fa ngau wali si mai le ai o fa ngau wali si o mai kai ka fa ngau wal fa au ka lo fa ia ka goa fa mai le ai o fa ngau o ko nga solo mo ai nga le anga fa ngau ma ko ai nga lo ia ka ko le ai o fa au maronga ai nga e a vea mar fa ka inga ile e kalesia a ko me la nga le nga ko ka kia le upo le tu ma fu le upo le li praise the lord ile kula inga ia fa pe nga o nga fa me awange maka ule nga inga ele nga kala le awange maka ule nga inga a ia fa pe nga align le fa nga wo foi fiau o le nga ka le nga e fa me e ona fa pa ia inga ma fa pe nga e uska i ma ko fa me a faila ele uska i la wa inga ia ke o e fa fenga ela ku fa ko le kalesi ele ma fai ia o mela nga wo mo ngi shoka ko foi fiau what take sides mo fa pe nga fa me le ai si le ku lo fa longo ila fa nga u nga ilo fa longo fa nga wo li si vai ia nga mai la e ku la ilo plane manga o fa mai le ila nga mai o fa nga o ko kai ka fa nga wo ma ko ai le o fa nga wo foi fiau e fa mo fa kai ka inga ko ke lo fa nga o lo le kalesia mi ia le tua o longa maka ngo vienga ai mafua mai sia mafua mai le fefia mal fa tua wale fia manga we o ese voile o manga we apalaia o la o fefia ne fia la ile me fona ngal fa kongo le malang fa kongo le auroku mal fa nga wole auroku ai o fa nga wole fefia o le fa fefia fa kongo lang fa nga karo fa ya ka ko praise the almighty god ai se mo nga ka Asia, langa o langa ngalua le tua pasta i kukongole e kalesi, o mem kau kia la le ele ngaka ia pasta o e maua kofi ele ngaka ile au le kalesi le lo le kalesi. Au langa ngalua la le tua i kukongole e kalesi. E sau le tua mafaali mai mea o ngai fa penga o ngake enga.
o me lo whapenga o ngā afia i le kalesia, o me lo whapenga o ngā whawheke inga i le kalesia. Ni ia tama, ia le winga i o le whamakalanga. E se malonga kāua. Praise the Lord. Ni ia le li. E se mar kāua i le tūra. Ia le koe afoi. Le koe ke pakaula i o kākou ma, kako koe whaai ma, koe kirkilo langa au, ore kei mea ngalua i le tua i tutono o le ekalesia pe ngalua i kongo le mafukanga. E ave se inga i le tua ia whawhikauri uma ia whapea. Nga whailoa mai la i le luma, ore ka ua la lea mea ka ole afoi. Ole fight for ministry o le kongo o le mafukanga i le ngaka i lea. A ore kai me manifesto i fo ia nganga ia mea alofa le nganga pa ia e se malonga ka ua. Praise the Almighty God. Ia alonga whawhakaila le i le tua. Ia se tukuro wasa mo le tunu pe. Ia o ngai baenga ia. Ia tama, ia ale winga i o le whamakalanga. E koe pi ama ka koe pi ama le upoleli. Ma whapenga o ngā kako koe ke pakaula i anga i mea lo whapenga o ngā wholauanga i le ekalesia. Ia tama. Praise the Lord. Ai se alanga e pa ia kele le atua. Ele mawhaira e kako o ngā kako au maia i le manatu ma langona fo ila lea a kako wharikangaka. E whapea e au mai ka mawhai e sao vai le whawhika au. Ai se alanga ele mawhai e sukako poko ma sukako kamai. Nga sao vinga whawhika au ni whapengi. Ai se langa ore kaua mo mua. Ore kaua e whale anganga. Ele ngaka la ore kaua e whale anganga. Ai e ka ua e wha moe kako ma whalangolanga o kako ringa lue o le tua. Ai se langa o ia ka unko e ko manga koe kako ma koe mawhau e tātou. O le tua e o le kalesia. E le pule e kako le kalesia. O kako e whapenga o ngā au mai e le tua ma kuinga i kongolanga i kalesia. O ila e au ia ke kako ngā kako i lua mbanga whangawhai o tātou mawhau. A whaila o le tua e ou le ekalesia, e ka ua kere kako whai me whaalongo ni ngā lue o le tua. E le ngakare ngā a whapeo kako ke pakaulai. O ia o lo whapeo ngā whaavai e le ekalesia, o ia o le au o le ekalesia. Ta ua tele longa winga la e iai la ia le afoi. Ia le constitution a le tua. Praise God. Ia o kako, ma kere kako le whai e kako constitution. A ua le amari constitution a le tua. A simple ale constitution a le li. Constitution aleli e whaavai o langa upu. Praise God. Ila longa itu. Holiness. Ola whapa ienga. Ta ua tele. Praise the Almighty God. Au ila lewa kene ngā whei o lai i to tele. Aisea o ngā ke pakaula i o ka ngaka ilia. Ile mea o lo whape ngā o ngā kakia ngā iaia longa langona ma malona manatu. Ia o le alu kako Faasoa. Ia o le ka mawhai ia Mosef so ka inga malisunga i le awau. Ia o le ka mawhai aku ia o ngau ke langonga o ngai difficulties la iki fo a wale mo se so ka inga marisunga le awa o wale mawhai e o nga tune in mai fo ilinga afiafi ka ko ke Faasoa koi. Ia le bala o ko sunga le awa. Praise the Lord. Ia tama ia luinga fo mkalanga ka ko pi mai i le mo lo fa pe ngau ka ki e fo mka o por ngia afiafi e se malo na taua. Au i kongo ala le o kele nga neglect ia le ko kele ia le mka o pulea. Aisia Langa kala ngoa al maka upo lo sa ka ulo fa mai o le mana o le tua fa ali mai ai. Praise God. O le mana o le tua. Le kala ngoa mai mo mo ko ni tom ka upo mo mo. Fa mai o le mana o le tua e te ngata o fa o laina. Le maka upo sa ka ulo. Ai uma foi a fa mai. O le maka upo al sa ka ulo fa mai. O le maka upo o le valea e te ngata o fa fa ngoinga. Te fa u kala ai. A whaila o le nge maka upu e ke whape ngā o ngā e la fo inga ke le fia o lai. Ma e le fia manga e au mai inga ia a vea makuru inga o le afo kaula inga fo i o lau e ka mo inga malau saparinga. Longa winga o e ngai whawhango inga oi. Ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. A ole makau kia ala ngā. Sa moa na tunu pele. Ole makau kia nga ole upu ole tu ole whape ngā ngā kau mawhai e kau longo i tātou. Ma au mai inga ia whape ngā o ngā lu i tauina i tātou. Nanga at the end of the day ole lu i ngā lea tua ia te oi ma. E au mai inga ia whape ngā koe whiri u inga le mawhawhau ka ua ma au mai inga ia whape ngā o ngā koe ko ngā koe ka ua po whea kongu mele o lai tā ua. E le mawhai e le winga whamtalanga i or koe ngā mela le whangale ka kuke a ngā i ainga kako koe ko manga kura i ele fa mai e silia kwa kako e kalesia.
ia langa o le mea ngā lua whai ngai risi vaenga wa kau wapo o ia sili lako e kalesi. Wo o ingisi loko whaolainga. Whai mai ala ko o le lako loko e piko sili anga. Le loko e loko sa o ala lako loko. Ia o umale o kau wala ia le loko whaolainga ma le loko le whaolainga. Ia o ngā wā kau waila ia le ma whea ai ngai ma kau whale le wo. Whai mai risi vaenga leo ma kou rei. Mai risi vaenga leo ma kou rei. Ia o risi vaenga. Se kuloua. Ia ua ia ingisi o whai au whaolainga. Ua whapenga o ngā koe so kau au whaakasi. Mangisi o whai au o lai kau aso o whale anganga. Ka lofa ia ka koua. Ia whale longa ni ngā lua o le li o laulangi. Langa o le anga lua e le li o laulangi. Ia winga o le whamakalanga. E whapenga o ngā au mai ngā ia whealfangi. Ai whawha umala i runga o le whekalai ngā Iesu whamai i ngā ia lua le laulangi. O ka koua ngā so mongi. Pe a whai ka kou ke whealfangi whamai e whealfangi. Uma e ka lesia. Ka lofa ia ka koua. O ia e ke ala kura e ke rua whai mea marka ngaka i le karikongu ia Iesu ke riso. E ke alua ala ke whai mai ngai a rua whealfangi. O ia ke rua whai mea ala marka ngaka i le karikongu o wanga o Iesu le ala i le malo le tua. Pe o wanga o Iesu ale aua. Ka lofa ia ka koula nga ka ua ke rea te tātou. E whale longa la ngā lua o le li o lalangi mai kua i ngai a mauan file mu. E whale longa. O le whainga malo le mangwhea i ngā la laka mai. Fame kasi me ka o le whainga malo. Kasi me ka o le ekalesi. Kasi me ka o le economy. Praise God. Au le ekalesi ala ele o ke riso lai whaavae la le ekalesi anga. Au le ekalesi e whaavae le antikeriso. Ka lofa ia ka kou. Au le ekalesi ale ele keimingi. Le ka penga inga ele li. Keimingi ko kikia. O le keimingi ko si kia ele li nanga ekalesi. Praise the Almighty God. Au ka kou la. Ia wa yer ko ngā affiliation ngā lawa i kongingai. Wa sauru ka ngaka e kapua i a malia ma soka i whakasi marka ngaka whamai wa whaolainga. Whamai la ia le la ke ngā lulu e whakasi. Sa waila ia le malisi ka ngaka lai o ele karikongu si koe whangau whauinga e whale anganga. So kau au whakasi maka ngaka ngei. Ma whamai la ia le o le pior le malo o le li. Ka alofa ia ka koua. Ai whamai ale upo le tua. Aua ko ke au ingi mea whapenga. Ai so la e se mai ai. Ai se ala nga leo se ngalua ngau le tua se whauka lai. So e ola i kukongo kou vinge ma kongo mafukanga o lo whapenga o ngā mafukangi so ka kou. Praise God. Ai sea, langa ele ungu le tua sa mola tunu pele. O ka kou le ele mafufau ile le pese e uska ile tua ya ka kou. Ai le uska i ka kou ile tua. Al ka ua le maka upor sa kaulo ya te tatou. Pamea, o le maka upor sa kaulo ke liso Iesu. Pamea, inga ia whasa kaulo inga le manga o ka kou ia. Manga o ka kou i laulangi. Le ngaka i fo i lea alfa sa kaulo inga i fo laulangi le mga o mai laulangi ya te tatou. Au longa ka ua lea. Aisia, inga ia i loa e tangata. O i e whapenga ngā soka i erika ngaka ma le li whaola. Ele maka upor sa kaulo. Au i e whapenga ngā kafe mai ele manga o le tua e le tangata whaola ina. Le tangata o le tua po le akali po le awhifingi o le tua. Ta ua tele. Praise God. Te lola tala ia te accordingly to the word of God. A le whangau fo winga o ila le anganga. Ma whapenga o ngā e whatuatua ta tonu kalia ke riso Iesu. Ele ma whainga ua o se akali o le tua po se awhifingi o le tua. Ele ma whainga ka ua o le akali po le awhifingi o le tua e se ngaruenga o ngai ke whaia. No, whamai ale upo leli. Nka upo e lua kusi ila e feso whamai. Ele ungi ngaruenga nge kiwa mika si so kako. Langa or kangaka i or ngā kura or kangaka or mimika. E whapenga o ngā whawhengo fie o ngā ilunga kauau. Langa eisia. Langa e kousinga ngō fie le loko i mea laulangi. Laulangi se ka koe fisilifo o aile ngā lua mai koe i mea laulangi. Leli o laulangi. Se whaukala mea ngai ei a kama e vai kokongo le whakoanga. Laile mamalu o le tua. Lai o la whale anganga. Lai kauaso o la maka i kingo. Ai se whaukala e manipulatinga e le li o laulangi. Al whasiseinga i o la ue konga. Ai whasise e le upo le tua. Whasisea ngā le suinga o le upo le li. Al whaalonga o la kangaka e se malonga maka ngofi. Al whaikekenga foila le ia te tatou. Praise God. Mela nga e alu e koe whai mai le upo le aposkolo o Paulo. E ranga a ue wha mai se o ke fefe. E peo nga whaasise inga o epa ele ngaka i le bao. Ngai ke ua whape ngal whaasise inga o le ekalesia. Praise the Almighty God. Nga e se malonga tā ua. Ale winga la whamtalanga.
ka koe fo I mala ia le e fa le longa sa mo le tunu pele fanga le a koe ngofo ma koe mafo vau se koe ku e la ka ko le so fonga le ka ko gaimi ngi ngiso ka ko ele mal malama me ka ursa ka fa pe ka ko le ola ma ka por sa ka uru or ka ko o ka mar sa ka uru fo ile a por koluse le ka o le si va ngol koluse praise God ile ale kule kama fo ile a ngama le kau aso ilo ua ngai fa mai la ia le ngai ke amor sa ka uru Yesu ngale ai fa le longa wo fa Yesu kau ka linga a boa ki finga uma me nga ke mga ka o ka nga ka ma nga ile se au lo le kau I ai kere ola ile maka upunga le ai ele o kau I pole aso ilo kalinga nga fa pela ile nga ke ola maka upunga o ngiso ka ko ya waka fa ele pe waka ia sa ka lo le lima ka ile vai ka fa ka pa ku o lisi ko kiki ka le mo au ka le muriu ka lo fa ia ka ko wa ai fa mai ola pese e fa aka kuai fa mai o ka ko ile tu ele determine fa pe ngale o langa ilu bole tu sa mo le tu pe praise the almighty God a ese malonga taua ele fa balulu mai el sunga ile wa o le bo mai se so ta inga ne vanga le fiafi ia tama ya ile o lo so fu le tua praise the Lord aka ko pi mai ka ko makau pulanga ese lo na taua ele determine fa pe ngalo wo la fa le nganga ele determine nei fa mai wo fa lu ma fkanga male tua inga wa alu ka so ro pe ai lo kingo ka ele sa ka ro lo kingo ka ai scripture ai lo kingo le ai me nga ka o fa long ka ai lo mo le tua wo yengi so foi fe au e fa la ko fa le ka pe osi o la ko kingo le fa malingi inga ni toto tangata ka lo fa ia ka ko ala su ele ku pe fa mai o la trade nga fa mai o la ka lengi nga e fa le longa le uska ile upoleli ale kusi ai pe ia umala ia le ope ale la lolang ka ise kingi po o vo ile ka sulu e mangai pelu vo ia mangai ngaka kolosi vo ile le ia ka a eko ka lo fa ia ka ko wa alu fa solo a ko na ko ku sidi la ia le o fe o ile nga lua o le nga o le tu o fe o ile nga lua o le tu e tu ale ke fa mai nga ia ke o le fa unga mai le nga ke fa mai nga ia ke o le tu la pe o lo mafkanga male tu ka lo fa ia ka ko e reveal le tu me o mai ate tato se kuro wala ko fa ko se kala le ar kala fo o ma fo nga fa ia kala ngola ia le ma se kasi fo au so fo fe au sa bo fam kala ngo Faasoa fo yo el maka o pula fa mai la nga yese me nga kupu ko ko mafkanga nga invite ku wai al mela le inga wo ma wala le me le kupu kongi nga u ko fa sa o ila ia le o le uso le kupu el me le ko fa ia nga ia fa ku uso e pese i o la usunga mo kala o fa ia muri fa ngo ia ai aka isi uso fa ko ka wa kele e pa ia le tua salamo i lu mo le li ia e makua mamao alu winga fa makala nga ele fuai ka usanga langa e ele mafua anga fa le longa e invite sa kuinga e fa awala mai le invite sa kuia inga alo ia se me olo ka ki e kongu i o la fia manga o le tua inga ia ka u e kongu ia e kele loko i kongu nga le invitation nga lwa ko i kongu nga umala ia le fa ilo mai o si uso le ale fa nga fonga le kalesia ale ngo fo mo le fa finga ele fa pa ia i lu mo le tua ka lo fa ia ka ko ale mo e fa kas au ka u le o fonga le kalesia mo lo fa tua ka lo fa ia ka ai le fa i poipo ia fa nga le fa fe au le so nga fa le fa ka ni la kai mai sa mo se e fa pa ia la o pasta o la nga o ka lo fa ia ka ko ko e mo lo la mo so ka ngo i le uso le ia fa mai sa o le fa pa ia la fa sa o ia ka o kele salmo o i lu mo le tua au nge ko mo boy o mal fingela o le nga sala me nga i lu mo le li ka usanga le vai au fa pa ia o lua ka wanga fa pa ia o lua fa fa ka kalin ka je sa fa ma mal fe o ngo o lua au nge ko mo mo fa ka si o lua o le nga sala me nga praise the almighty God wa e pa ia le tua sa mo le tu no pele ia nga o male bola ile so ka inga male uso fa au le sa mo ai fa mer kala perso nga su so fa au le fa ba ia longo o lo la ka ai longo i lo la kai me o ngai kukupu ai ko kongo la ko la mala ko la ko la yo o la upu o la upu la lenga u fa lo ele yo fingo fi elo ma fu fa
nga uma la ia le nga ko fa ino la ia le Yesu so le siu so wa nga le o fa ko ke lo la sunga fa fa nga pe fa mai ar kai kai o le fa malu nga fa mai ar kai kai langa ka ua le ar kai so se me ai fa pe nga a fa or kanga kanga kofi inga ele tua nga ke kai kai ia nga luenga e fa ali uma ele tua me kai kai pe fa mai au skaria ku o ri si fa malu po lisi la o sia mangi po Amerika ku o lisi la e fa ilo uma a fa yo nga e fa fe au nga le la nga e fa dia uma ile tu o kai ka ngofo lo mo si so a fa fe au le o le fa me sa ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God o ta u na ai se ala ngai pa ia le tu sa bo le tu no pele ale mela wa yengi so ka ko wa le ola le maka upu le pese I ama faya ka kunga kuri ke bongi zwa fo Yesu ia nga pese ila ia le a le wa kia ule power mai le tua a faya nge ala wa kakalo mo wen fa malolonga I o pese ila fa a le wa ka ko le power le tua o ma faya nga fola le upo le tua mai le wa ka ko le power le tua le manga o le tua fa unga le ka lo faya ka ko fa le longa le la fo inga le maka upu le al maka upu le a ki le ngola fa pa ia inga ia tanga tai lumbo le tua. Praise God. O le maka upu le inga ia whapengau ngā. I loa le tangata lo na tūlanga I lumbo le tua. Aisia, langa o ia whaali mai eila, le mana o le tua. E le kangaka ua whao lainga. Aisia, inga ua ngā wai ma whalongo. Praise the Almighty God. Tā ua tele. A ola le keime ia ke oe le maka upu le sa tauru. Whai ngō fie ngai kongeki le upo le tua. Aisia, langa ke ngā wai le upo le li. E whapura inga oe le tua le maka ukia o langa upu. E ke kura I foi la ke le fe kau kala le upo le tua aisia langa le fa kasi le tua ma oe e fa nga oe le tua fa upenga inga oe le tua a oe ka le tua e polesi oe le li o fela ke oe e ke oe ku kongo le upu le tua a oe o le a u le tua o ma fa maka le tua praise God sa ungi le tua me ilanga au o fela me fanga le tua langa au e aki ale au nga le li aisia langa ke o le maka upo sa kau aisia langa le ke pipi le li aisia langa ki fe me fa longo lo tua aisia nanga we malama ya lo tua aisia langa wa sila fia foi o lo tua praise the almighty God ka wanga ele fa pe wanga ke bongi le yo so fanga Yesu nanga ke ye ke mo ka lo fo ya ka ko fa male poleli awa nge o ko oli nga wa fa pe nga uska ke bongi ya ke oko awa fo nge o ko oli nga wa fa pe nga ba lo ba ya ke oko ai o ngor so fo le so fo Yesu a fa male poleli oli o ko pe a fa wa ku si o ko ngole apiolo le nga kala nga fa male poleli ele aso o mai le aso o mai el ko ke le fa mai le ali fa male poleli o ku yo ko fa fo ke le lo o ko e faila me o leanga ka lo fo ia ka ko ai ko su enga e a fu mera o neglect al maka upule la be ko kongo le fekala nga Yesu ke riso fo baya o se nga ngau le loto fe bulbuli mai ya tia fa fiti o ya tia ya amo ila na sa tau ya so fo so ma bulbuli mai ya tia praise the almighty God. It's a daily sacrifice o le olanga o tangata inga ia whapenga nga sa wale bulbuli ka I leli a olanga yele tisae o le loto o ke fia bulbuli ya Yesu alfisini lan mafuanga le ngai fia bulbuli ya Yesu lan mafuanga le ngai fia falongo longo suafa lan mafuanga le ngai fia kalia longo suafa ala fo le mafuanga le ngai fia ifo longo suafa ba submit longo suafa e longo taua praise God inga wa kala yelo loto malo falongo o e kala inga o e inga wa falongo lango ile tua Lord fa mole so soangi ya chau chala lo loto le ai ele fa pesa ulo foi ve au fosi o e kalia Yesu o le manga wa kupur ko kele me ka o le fosi le maso ko fia ngi so foi ve au ko fia ngi so la kala fe ka ngofi fosi ka ngaka o kalia ke viso Yesu ko fia ngi se foi le au tako o malonga la unga le upoleli fosi ro makanga o mai nga ia fa pe nga fai ka kalo le fa o ka lo fa ia ka ko praise the almighty God ya o le si la fosi ia le langa fosi o ngale ka ma fa ia fa file mu ka u au se upo le nga wa ia o longa lonko le upo le tu kwale ia ma se mea ka lo fa ia ka ko praise God au ila ka ko fo I mai ko ngolo langa ese mo lo fi o ke kala ngoi mo lo ku fa o la inga ele kai me fa penga ki kilo inga local mainline churches o lai fa ia ala fo ka waso fa le nga ko kele nga praise God
ia ngā fo ila fa piso ai lau galali ia ngā ka waso fale anga anga fa pe o pula maka fale anga wa uska ile upoleli anga fa pe o pula maka fale anga wa le vanga fa nga fo winga wa karia ke viso Yesu wa le vanga ku le fo nga kupua nga fa le nga kalinga wa le vanga ku lo fa lo ka nga fa praise God ka lo fa ia ka ko wa le vanga ku lo kai mi spend e alu so nga kupe o nga fa yo ai ngise fa me fa o lainga ele fa o lainga sa o la ele se kala se kasio kala fo se uso au nga fo ia ila lo yo ilisis ke ele aus ka ria la lo ai me pongi fa ba ia ele se fa o lainga nga fa o kia ka lo fa ia ka ko praise the almighty God ale winga fo mkala ta o tele sa bola tunu pele o ila ka ko kilo maka ko fa ba ia nga ia ko ke pakaula ile le ta to le loko loko yo me uma langa ka o ke no me pole le masingo ya te tato me winga zese e se ka o lo ka ko ilo e tato ai se langa o condition o le ola o e male ola o fe lo ngai unga e fa penga o ngai uanga ya o fe ale o se oli o le malo le tua ale o le malo le tua o se oli luanga foanga usikai ngawai mai fa me fa longo e ke unu fale le malo le tua le uskai ke enga falonka se oli praise God ka ko fe malu fanga ya ke ka ko fe mai o le tua alofa o le tua fa mangalo o le tua e fa pengaonga liu walo nga fonga so se kasi ele fa long tangata le tua nga ka ko la fila ile ko scriptures nga ka lofa ya ka ko wa a faila se tulowa a faila o le tua ya lofa e mangingo ya e ingo le tua praise God a faila o ia o le tua ya ngamalu e mangingo aya ele ko sa o le tua ele fa pela ngar ka kalango ile lofa nga malu fa pale le lofa muti vale o le li ai ngalo ya ka ko ele ko sa o le tua me ingo ile tua ele me ika ile tua ele me fa ngo ile tua ka lofa ya ka ko praise the almighty God oi o ka ba we pule ka ko pa wale me ka ko ile loku fa le tua fa lo sfurua ya nga faila ia lo sfurua inga ya pe ka ko ko fa laka ile tua Prai paile tua ka rofa ia ka ko au ka ko amionga wole kusa I lumo le tua. Praise God. Ko fiangi se kurowa, ko fiangi se o ko ole fa ai wa kofi. Ole fo wa maka nga faile ngunga ile afiafi. Nga fo wa se vali ole fale o lau wo awao, po lau wo ti akono, lau kamba masangi nga lua eva fa kasi wala la ye malau pusa pia la sa ungi lua ngunga. Ka rofa ia ka ko mai ko fisiri la ia le o se fa unga nga fa winga o ele tu nga fa winga o ele tu ke alu u la pusa pia e alu o le fa lo li si fa se lo ngunga pia inga ka lo fa ia ka ko wa e ma ke le ele au fa o la inga le kunga ye li si awali se ku lo wa fa o la inga o ka nga ka sa fa nga inga ko nga ruenga le tu wa o ka praise God e ke lo la ko me fa ole au wala nge e fai la ko e fa ko singa mai e kanga ka le fa o lainga inga ia o mai e le loku e fa ko singa le pusa pia nga vidi la ia le ngai kanga ka nge ngai ko inga nge mai ka ko ingu I nga mai la ia le ingu I le falor kanga ka le fa ko singa le pia inga ia o mai e le loku ka lo fa ia ka ko se fa au ka ia au kanga ka fa o lainga e fa ia le amio le kanga ka le fa o lainga au su enga le au wala yo mai le au le fa o lainga yo mai e le loku e fa kumbo I me lo loku o fe o ele o la fa pa ye ngai ala ilo el fa fiau ala kala fa fiau e fa la le ya me uma le ya se me wa fa ngai ka ko le ya me uma ka lo fa ya ka ko wa yo ele mai mo ngar ka ko le me uma a fa fe lo mo sin fa pa yo le tu praise the almighty God a fu mai sia Fale longa fa mai ka ke ngonga la poskolo Paulo. Ele asisi me o ke mika ia. Kasia maka o por sa kaulo ke riso Yesu. Wa fa sa kaulo inga ia o laulangi man manga o laulangi ya tia. O manga fa mea o le perikome ma le perikome inga. Ele ko ia o nga me anga iluma ia ke riso Yesu. Al me piko sili o nga ka ua lea. O le fa fo winga o le olanga o tangata. Praise God. Fa fo winga ia Yesu ke riso. Praise the almighty God. E ingi so ka ko fa penga wa avaku wa o nga loku avaku pokala me le loku o mai le loku o mai I ole o ie o Yesu fale le fai posiva au kalmo
Fai faafiafiaga le au kalavau o mai le loku. Mai se au whangau le loku. Mangaia ia le o ma fai lako fai outreach le au kalavau fai lako open air e ke me fai lako kau vanga siva e fai. Nga kau pizza ila ia le au kalavau au loku ia e maua lako fai longa kupe ka lo fai a ka ko. Au ke popole. Tos ko nga pese e fa nga ai. Tos ko nga kanga e fa nga ai. Wa kanga pese la langi. Ka lo fai a ka ko wa si fa au kai. Ia nga umala ia leo aruaku alisi ongo ko nga me fapea ai umai fonga su enga kengi ke la ukalvo mai kanga kengi ke la ukalvo ai su enga kanga mai kanga ai ele mau le ukalvo ai mau le awa o mau ki a kongo e mau a kofi kongo le kalesia ka lo fa ya ka ko su enga wa ko I fale alisi ongo le fa ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God ele mafainga nga ki e lumo le malmalama ma si fanga pa ia le tua menge sa bola tunu pe ka lo fa ia ka koua o inga o malola ia le mai kanga la ia le so wa finge fa me ala ia la no ke trust ai le upolo wa finge fa me lo wa finge le o ngaia o le kama mai ka ilale pole akali o le lila al fisili o inga o le lima lo wa finge ka lo fa ia ka ko o inga fa kanga o le lima lo wa finge o lo wa finge anga fa kanga ia le akali o le lila sa we ulo ngalima makai ka il ponsa ka lo fa ia ka ko wa praise the almighty oi ya ngar ka mai mo ai ka mo amai le apa fa le fa pulo o ka mai mo nga if you ka ko fa la fir ka mai mo i or ka mai mo sa mo le tunu pe e wa ngalo ya ka ko singa minti ya ka lo fa ya ka ko get right with God praise the Lord au ngisho ka ko le mal mala mai mo la ku ku ko nga le mal mala mal le ya al fisini lan me wale ambo la usa ko lan me wale yo ngisho ka ko la fi ngau le ka pasta se pe yo ke longa se ele ngai be ka ku ke foi fa me pasta o le al me le se ko ele a se o nga se a o me fa pengi o le ali ya e ko i ya la fa me se ke le lo a o manga fa me ya ka ko si ki ai no mo le tua ka ko kakalo i no mo le li se vai po le ase fina ngalo le tua ka lo fo ya ka ko fiengi me fa penga kupu kongolo fa mea ia ka kosikia i lumo le tua i ele fa misingo kongo olo iai fa ele o pole li fa mole au mai nga ia jaje ka ko kongo le fa lo le li au mai ora au mai bale li kongo lo fa ka lo fa ia ka ko wa o ia ke sikia i lumo le tua le fa mele o pole tua fa ka kuspaia fa mai kuspaia eliminate esel me fa feke a ko le palunga Pamela o paleli, se rebuke lu mo le kalesia inga ya makaka wai he o lo falongo longo. Ka lo fa ya ka ko. Se moni mawinga le accusation a fa o fa fe au moni mawinga le ko lu ko fa penga nga. Fa sao ngai me o la se a mai ele o pole tua o nga lu nga o le tua. A lo fa ya ka ko. A o nga e pi ya ma le makau por sa ka lo ke le fe ka kala. Ai se a nga le ke vai ka ma fa ilu mo le tua nga ke pipi e nga le makau punga. Ai se alongan makau punga ngai kafe mai ele mana o le tua o vela e fa ku e fa kurkul mangolo fale o ye fa pipi i fe lungo le wolo lo fale o ya o fe ngai ka no faka o yo ngai aso lo ka lo fa ya ka ko fe ngai ku e kau karinga kama foi le ka Allah se le wo vai dis karinga se kulo wa kama voi le ka sisi sa ka lo ko koso pe ke lo pe ko ki fa pele un bio la kau karinga o sa ka o fa pucho ok, o fole le la vea yo fofonga le kemi feli wa ia. Ai ese le ma ka ko ngi fa pe lu e fa pe ko ngi wa lu e ngi fa pe. Manga fa ila me le maka le la vo ile le ia ka ko papa ango ka ko loto. Ka lo fa ia ka ko. Praise the almighty God. Al fa gaile ro tato woli. Sa bola tu no pele. Sa wa chale. Le maka o por sa ka lo la ka ko. Ai o manga ko fa mai ala poskolo paulo fe le ka le si o Filipi. Fa mau ko ke mai o ko fa yaku yake o ko markangi ko fa ilo aku yake o ko asa o mo I fa yaku yake o to fa mau ila ko nge wo fa penga nga fa mo la to fili le mata upor sa tau fa mai o me masia se wo la ko vivi ia te fa u ka e o me masia se wo vivi ia ila to wala ko fa mai maka u ka winga o me maka ngovi o lisi fa mo se vi ia ile tu e vi ia le tu se mo mes ke giki ko ai le se kuro mai kanga ai le fai poi vi ia le tu nga be
No, ele vi ele tua. O ye vi ele tua me ka o fai ka. No, ele vi ele tua, vi ele tua me ka o le mulirua. Ele vi ele tua, la disi me makele ale kupungi kongolo. Ah, porque mo fela wa kala fai ka kala. Ah, pa fai ka kala. Kelo la tala to, wole o disi ai ngai le lotu. Al me mo ia le nga kupu se kasi fo foi feau. Ah. Al me pikosili la le o kusa o alfa valvalea. Ah. Saul foi feau. Ole o sikinga fo ima o sikinga ngaloku mai ia ngaia. Awa saul foi feau. Vili lo nga uso la samo, fa le anga lo nga uso. Fa le anga le uso makua le uso la kiki. Lai o samo, wa fia le foi feau le uso la kiki. Nga vili le foi feau fa le anga ye le uso makua le uso la kiki. Mala u ye kala. Lea kala, malea kala, malea kala. Ah. Ai uma fonga vili me le uso la kiki le fa makala uma i le uso makua. E le nga vili me for ko foi feau va le kele o kala ngala uma fa kau ya ki oi. Ka lo fa ia ka ko. Ah, o foi feau. Na le loku fa o lainga. O le lotu fa o laina. Ah, ka lo fa ia ka. Kama fo ele praise the Lord. Hallelujah. Amene. O lo ia ile tua ile menei. O ia nga ke fe kakala. Anga ile tua ile me nga ke vivi e wo le vanga salmo ilu mo le tua. Wo le vanga solo ia e se ile tua le. Mo fe kakala mo le fonga. Ah, ka lo fa ia ka ko. Ai ke lo se me mari. Ah. Aole ale lo se me mari. A kalangoa ngai me yo solo ole va ko sao ole alo kalangoa le mo se me ngalo a. A kalangoa le upole tu ko gikile mo fin kalangoa le upole tu. Kalo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God of Sydney. Wo fa ya ga ye no. Nanga fa ali ele tu ilu mol mal mal mai fa maka ele tu on kangaka. Ole unga le bawa bo tangata ya. Elaka ku ya te ia ila muku. Aole loko ma bao ese mai mai. Praise God. Kangaka ele ola le makau por sa tau. Ko fia la ufa ola inga fa penga. Wa no longa ko ka ngapa le makau por sa kau. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Vi ele tu alfa ka inga ile li. Sa bola tu no pele ele fa nge fua ele tu ala ngaluenga. Ola la nga ka ko ke pese mo ka ko kangaka fa winga le tu. Anga fa winga o ele tua o lo ia ile mana o le tua i lunga yake oe o lo fa penga un kapasa o ele tua o mea uma ke kalango ai o mea ke folanga o mea kau le tua ia vi ia ile tua ke renga nga angi mea na ko fa tu ya te oe te tulo wa o la fa nga wela ai ki sa fa na o lo makua le la a ko fiku ka usanga makua kengi ela ai ki ka mai ko lua fa ko o man fa manga kula fa nga o le seri nga o mal vaso len kia fa ile tua bo kausanga wo fa popo i longa olanga ya malisheri dai kiki dela a kolang ko lu pe apule lo fa le tua ale winga fa mkalanga o la fa ke ngofo ka penga ma ua markinga mo se ko lu ngofo ka penga au ka winga olanga o ka makinge wai ele kai me au siela ko me ka o teenagers yo ele teenagers o la ko olanga o le me mariela le je ko lu fa ya ma mo se ko lu ele ke me kalongo me sio ko lu e ke au fa mai e wai prepare le aso fa penga nga fa ire ko lu lo wa finga la ngolo wa finga ke ka u princess wai lo u mala ai nga lu an me nga le ai ngo au male ai ngo sio ko lu e ka u lo wa finga nga ka sia le finga o ke ka u lo princess nga awange i lo ke a sisi le princess eu sio wa finga se ku lo wa e ke me kangia Daddy, e kangi ya so wa fingo daddy ya. Esa wiso wa fingo. Alu winga fa mkalanga. Fa mai so ko lo ekia. O esa ungi la le aso fa penga nga. Ele ke me makua lo wa fingo fa long ko lo. O fa ku ai longa ko ke lo ka ka lo le fa yeso. La longa. O lo ke ka ka lo ile to ungi fa yeso ko lo. O ki kilo mai lo ko lo e. Nga ko nga ka ka lo fa penga kengi. O fa ku ya. Fa ngai pauanga so wa fingi ya alu winga yo fa makalanga e ke mila ka ke kalo ile tua lo lan fina ngalo la wo fio lungol fa nau ngi fa nga ai nga bola ngal wenga ile nga ka nga ako fa nga oe ni ka nga ka lo fa mongi ya ti oe inga ya fa makai ko lua ya ti la to tawo tar ka kalo lungol fa nga au ka winga fa nga wal winga fa makalanga lo winga la ukala ele kai me o ilunga yo
Au ele responsibility mo ko lu ele responsibility le o ka winga o langa o ka mai kinge. Pa o ka winga o ka mire la ai ke ma ko ele ko ke se mai ai. O ar ka mo ko ingai, o le ko ke se mai ai. O longa ka ua nga mo longa maka mo fia nga. Wai, langa nga learn mai ka ikare ko kelo ma ko ia luinga fa mukala nga learn mai ka ikare i o ka ma ku fo. Wa me ka ma ku nga foi. O le loku. Fele loku. O le loku la yo, yang o le loku. E ku ua mele loku. O ia la ma ko asasa i vai ka ma i le fan. Alsi, o so e ku ni ma ko loku are ngo fo nga i le fan. E se fa u ka ye. E o male fa mai fai le loku le po. Apa boy fai le loku. Ia ngau mala ia ngau melo ka ika fai la ka loku ala ki loku fa pe. Ia la e vai va marco inga o e vai va melo maku ai o. Oi ala ku ni fa ngau fai le loku. Ia wa fai ko loku ai. Ia fai le loku ai. Ia wa ru fa ka loku ia ngau mole ko nga menga. Praise God. Nga alu fa ka loku. Wale ese o ka winga inga ia man malama. Praise the Almighty God. Ale winga fa mkalanga ka pe ke lo fa ya ko se so nga bi inga ia ai mai. Langa ka wale pikola au i tātou o mātua. Ele kai me whapenga o ngai kula i se kulo ua abe ia o whai me whakaikainga. Ele kai me ele kai me whapenga o ngai abe o kofi o whai whiau. Apalai le kai me sao. Apalai le kai me wha o ngai ngai. Ai lema whainga abe e se inga kofinga ngā mai lunga ia tia. Waisia, langa o le tuanga wha uinga. Ele kai me ka uinga yo a ua ka maa. Elar kai me fai ele fai va fa fai fiau, fai le fai va far kaba. Lenga karinga o or tane o or to lua. E eno ko lua. O or kange. Elar kai me fa penga, fai kiu ke fai fiau, fai kiu ke kaba, ko fai kiu ke ola. Or kaba lo or kange. Lenga kala nga o fo ola kali. Ola fe ola o bakua. Se fa o kala ye. Fai fiau, kaba, kange, akali. Lenga kala nga o le uso. O le tuangane. Elanga e o uso e o ko fafingi. Ele kingolo kala ngo ko. Ia e fa penga nga fa nga fo e kaika. Ele kai me e ila ko ma ko langa o longa fa ma ko fanga. Ia o ke fa alo la ma ko ke fa alo fo le au la iki. E apa lai fa penga le o langa o kaika. Se pesi se ale wi. Fa mangalo mai fusi se. Pesi se fo ale un makua. Ia ole eu nga fu sasi. Asise ka ika yo fa bolbole fa manga. Asise ka ika fa bolbole fa manga lo me ka ika. Praise God. Ele nga kala nga. Alu winga fa mkalanga. Ele nga kala o i. Ya o ka ika fo erkase. O ka ika le anko. Ka lo fo ya ka ko wa. O mea umange fa penga nga. Apalai nga ye ka ko. Ele nga kala nga o ka ika le kali yo le tua. Ka ika le au nga le tua. Praise the Lord. Ka ika le baboe le tua. Ka ua kele ya te tātou. Ere kei me apala ile o langa o kako le ku orkingo. Ko apala ile o langa o kako le ku fale nganga. Ngiso kako. Se ku lo kango le ku pau kama. A fai a oe fai fea. Ngal fai fea au ngai bau do mafau fau. Wangalo ya oe kama. Ngalo ya oe le uso. Ngalo ya oe kuangange. Ngalo ya oe le kari. Ka lo fai a ka wangalo ya ki oe. Aisha. Fai a singa power ko finga ngau fa oe. Na kausila ia lo manuari I fapenga e ku fau e oelo a inga kingo e awange ngalo ya ki e au ia ile upole tua wa ngalo ya ki oele au lo ngalo ya ki oele faiba nga ko fai ngai oele tua ngalo ya ki oele mafu anga nga fa ui ngai oele tua ngisho kako se kulo wa e au elfe kala ngai Yesu ke riso fa mai e ila ko nga fa nga mai oe nuka e ila ko nga ko kofi a ve e nuka ai e ila ko nga ko kofi e ila ko la ko fai mai e nuka ya e nuka yo ka ko ban malama yo ila ko fa penga nga dedicate la ko wola e lengi la ko kai ko lua au ngai ko ngol falo leli bo e nuka praise God ya ka ko ele ola fa penga pengi e nuka ele fe ola ele kai ko lua ele fe ola fa penga asia langa ole tuaya appointed inga le langa ka ko mo fa penga ale winga fa mkalanga ka ko ko mai wa ngalo ngisho ka ko praise the Almighty God. Wa mawala ko nga me foile le wa shawa ilo fale o le fai fiau. O le va o malau fanga o le fai fiau. Le va o mo ma ko o le fai fiau. Le va o mo uso mo ko fa finge o le fai fiau. Wa fankaya ke o nga be ese ma hampo lo loko. Fankaya ke o nga ko ke pakaula I leli.
Wangalo ya ke oe au ngale tua, wangalo ya ke oe la kali o le tua, wangalo ya ke oe le maboya le tua. Praise the Lord. Lalo nga mafuanga, wa neglecting al maka upolo fa pinga nga kafe le manga o le tua. E maka upo e hampo la yo e lalo. E maka upo ko ke pakaula i le o le mana e o le malosi e o meu malapa. Na ka inga maka pasa i lo wolanga. Ka lo fa ya kako. Au le mo kupu ya kako. Wa feke o kako. Ka mo feke fa pele u. Wa big head. Lunga ka au. Wa ele ko savali lalo yo lo fi vai wa amaka nga savali lungo kangaka. Ka lo fa ya kako. Wa ele ko ilo fa alo. Wa ele ko ilo masingo ya ke o ele mese ma mesao. A walu walang kasia o mai ya ke o mafua maisia le pride o ka kia ya ke o mafua maisia wa neglect o le maka o por sa ka. Praise God. E o ya ke o kangaka lo. Ni ia tama o i kongu ala le o nga fa mangaku ko kele o ngisi pa o fe kalai le tu ila ngau. Ngaka ko fa mangaku la ia le. Maka ko fa seala ia le. Maka ko fa mo kuskusi lima mo fa msingo. Ai se ala nga kele ola maka upur sa kau. E kele mal malamba maka upunga. Praise God. Malisi ku e kele o fa ola. Lisi ku ele o pupulo maka fa le anga. Ai se lo na taua sa bola tulu pele. Praise the Lord. Iso kako. Fia kau sanga o loku. Ai le mal malamba me kau ko fa ngau fo winga fa le anga. E fo le fa loku. Ai se kasi o fa nga le o tina. Mesa fa nga luenga ai. E se la nga ia loku. Ngai la so ma Faasoa i runga ngaluenga afsidi la ile tinale e ka o mertinale lan kan ko ngun afsidi bolola ile kia o fa ko o le pona ke guste mo fa ko le anga ia pe mal malama o ngai me ka o le bona game to fa no fo wina ilale anga pa mana ka so o ke ri fa longo mo mo ai nga me ko la le ngala ko mo le fo ko fa longo ngai ko ia ke o fa me ka o le bona game o faku o ye kiam le loku ai le o ka winga le loku ai akala ye le skinga faku le kongol kuspaia mo se kai mi ka Faasoa ai ka u pia o ki liva ka u kele fa ngau fo winga o ya ke riso Yesu. You have to be born again in the spirit. Ai ke le born again o se fe au ke le born again o na se loku ai ke born again o nga o Yesu ke riso pa mai la ye le kala skinga le fa mai e fia Faasoa e fia ilo ai ke lo o le lasi aso nga makalongo ai. Ngalwa kuwa o le lopo fe ko alwa nga iski nga. Praise God. Ale winga fa makalanga. Ia. Ngawa plante ngali sidi nga alo fangia ele tua iska nga kala kuwa ko fa makala inga ku ya ka wa kele sa mola tunu pe. Lal mafuanga wa ba ye lunga me fa pe ni langa ye lunga mafuanga. Ele ise coincidence le fa pe nga fa fe ka wi ele tua o e maliska nga ka. Au ka nga kalo kuwa menge le struggle mai ko kele. Aisia langa le barrier le barrier kongo ale lumai molea loku denominations were divided ko kele waka waso isi wale ilo ile tua mafua mayo loku mafua mayo kan kongo nga loku au fe o ile tua le isi tua aisia langa le ka waso langa le barrier le ke fi kama vo ile le le ka fa lo solo fa pe lu ngolo ka ki e se ar kamba fo ile le ka ele kenge ke ru la kula ele ka ku fa pe ma ka fa lo solo o le anga salal me anga sal mo yo a fo yal me anga sal mo lu mo le tu ka lo fo ya ka ko praise the almighty God ale wing all from kalanga ka ua ke le ate ta to le fa ka ngole tu break la lo barriers here praise God allow God to be part of your life fatanga le tu to be part of your journey fatanga le tu in every step ngai ke taking praise the almighty God o ya upo lafo fakanga yele tu tonu malisi fangale ol makaukia le ole tua praise the Lord ai e koe fili wa inga le ola uta to mafapenga nga koe au mai ka ko fa ke pa in makaupu le sa tau sa bola tunu pele langa yelo na tau ai le olanga o e male olanga wa praise the Lord praise God tau tele au ila fangale e langona fo ilea o le manatu alofa ia te oi ale o ke fa ko ia ke oi o ke le fa ko ia ke oi ke sau ke loko mai ile Christ Crucified Ministries sau ia ke riso Yesu come to Jesus Christ allow ia Yesu ke riso e pray ke Yesu ilalo barriers nga
Sa ufa penga foi mo Pangale. Mole mer kaofi kan kungunga le loku. Kaofi lela ufa makala ku ngia ki oi. Kai mi au kele fa ola inga. Ngala ku se kasi uso o tangata e fa ola inga raka. Ngala ku la ia le ba fa sanga ili sia so nga au kele fa ola inga. Se kuro wa o le ola nga wa ia nga ola me kokongolo inga o we lo popi. Le ai ngo ma ko we lo popi. Ngo ola ko lo popi. Ia le wa iwa nga ka o le lo ku nga makaba ia. Ia le winga fa makalanga. Ngala ku la ia le o le uso le. Kala ngo ili su o le pa. Kai me le fa ola inga. Ngala ku la ia le bar kuspa ia fola ku ia ke makala ngoma Faasoa la ile u kikilo ko ia. Apara, ora. Foi mela ile lang kala me ba ko ngai foi ku po fe ku po i foi. Ba ngai foi me nga ia lu winga fa makala. O ka ikala o le pola pui la kaloku la makwa afisia fa pela kaloku la kan kongunga. Opo fa pela. Au ake vai na ko loku ori. Okay, la kangolo la fa makala lo ia ki. Mafuanga le. Alwa ko lo kelo lo kala ki. Wa ngofor ka fa ola inga mako e mafo. Kero, wa ko kiki ako sa we i melo kelo kuai. Ka lo fo ia ka ko wa. Mafua mai sia. La ya ka waso. Mafua mai sia. La sa we fola le upo le tua. Ai le se ka ngapa ile tua, ele ufa boy ile tua. Ele ufa lango le ngaluo le ngang pa yo le li. Ele ola de maka upo sa ka ulo. O ia ke alwe kala il fina ngalo le tua e ke le malmalama ile tua nga ke alwe kala. Kalo fa ia ka ko wa. Ia ke lo la kala ia ke oi. Oi nga ka fa ola ngalo nga uso. E o me ile so. Wa fa le longa kafe ku yo longa ola fa le nga. Ala wa kei wa vai mai. Ya lo walo fangia ile tua le olanga. Praise God. O ila wa ko fa pula inga ile li. Kalo fa ia ka ko. Praise the Almighty God. Ka wa kele ka ko fa ka ngai ngole tu e break la lo barriers ia. Asia barriers e fa ngole o lo ka ko. La fa pe ka ko le ka ko ke pola pui o ka ko loku. Ai fa le longa. Wa ka ko ke e ngai le ngalue o le tua. Wa ka ko ke e ngai fina ngalo le li. Ma fu ma sia. Wa fu se ka ko loku. Le ia o ke fu sia lo loku. Hallelujah. Awe ke fa maopo i lo lotu. Ka lo fa ia ka ko. Allow Jesus Christ to be part of your life. Praise the Lord. Taua tele. Praise God. Aola kai me o i se kuloua o ila le ke le ai langa. Mea nga fa penga o fa maka i le tua ele i fa o inga le o langa ile kele o mau mea nga fai e fai fiau. Kele o mea nga fai e pa kele. Kele o mea nga fai e kaupo sa. Kele o mea nga fai e pikopo. Kele o mea nga fai e ngisho fai fiau fa o inga. Ale fa maka i le tua fa kamilo me le tua i knowing one day e koi fa sanga i ma fa penga nga koi repiu ku ba o ko ngai fa ia me se ka lo fa ia ka ko ai se langa le shapen le tua nga au. Praise God. Koi fa ki aki oi o shapen le tua oi o fa nga ina le tua oi o ke winga o le tua ko kongola nga uku ma fa penga nga fa nga inga o le tua e me i langa u fanga ai fanga langa au langa ile fo i fu ale au le tua. Praise the Almighty God. E mangu malo ale au e fanga ele tua. Asia, langa le upu mongi wa ka penga inga ele tua le. Langa u fanga ka penga inga ele tua langa au. Praise God. E polesi ele tua. E o ka winga ele tua. Praise the Almighty God. A o vo langa fa o nga inga ele tua. E hampo lale loto. God will use you mightily. Praise the Almighty God. Why? Langa wa e loa lo watua. Wa loa fo o e lo watua. Ese man kau kia, awa ke ke apa manga sa mola tunu pele wai. Langa ole tua o le kalesia. He is the foundation of the church. He is the founder of the church. O ia fo ole a ole kalesia, o ia kai kai le kalesia. O longa koko nga fa ka winga le kalesia. Moi ia. A upu fai o e tangata le o le fai mai o ngol fina ngalo le tua. O le fai anga ile tua. Ka lo fai ya ka ko. Paul me ka ko e fai o le afufi o le me ngapala au ka ko le li. Uska il me fai mai ako fai nga ka ko ele tua. Ngisho ka ko wo e se ka ko mo me ngisho ka ko o fai fe au nga fa winga ele tua. Ma winga ko ele tua. Ai o ngole pio pa o ngo neglect o maka upor sa ka. Praise God. Wa no longer wa e ko au mai al maka upule fai ma makuru inga
o le center o le savalinga o e malau folanga ao le alma ukupu o lo mangava wa ya kua i lo mangava wa fula vai ma fefeke mangava o iso foi fea ka alofa ia ka koua ma fua mai lea ngari fafanga le la fuma moi ngisi o bo ka bo foi ele sa o ele upole tuole ave ya eskie bo me o le ma moi fa lung kaka le ma moi le uskai o la ko me fai sele fulfulo ma moi e ai i ma moi ai makingi vai o ma moi ka alofa ia ka ko wale fa sa o inga se mesikasi au makua fa penga makua fa fangoinga alofa ia ka ko ya ko ya we ya fe kala nga Yesu ke viso o ila ko kongu ange wa wala ko punki al malo le tu mo o e fiu fale ya asia langa ile sao ye ngi so la ko praise God ko sa ula ila ko la ngo me o ila ka ko ke uskai le por kanga ka pe uskai le poleli praise God alfa afta ile lo tato tu sa bola tu no pele ngi so be ke falo ngolongo e ki nga ilo loko ai fa fka ile tu pe afa o ki nga ilo loto aisia o le lofa mongi nga o le tua ia te oi ko sia ke oi le meolo e ngalue ai le meolo fa nga ai ngai oi le meolo akofa ai ngai oi praise God le meolo e kula ai lo yengi me fa le kongu fa pe ko ki kilo kanka ai le ia a fa yo ese foi fe au se kulo wa fa se foi fe au fa o lai nga por ar ko nga foi fe au ele uska ile o pole tua kula yo lunga me lu ese me nga o ko lo ko nga ai sia poloka foi fe au ngal mangui o le tua mo oi ale kala ngo me fo mai la place no ele o place ai oi por ko sa o le tua ngala sa ngi lingi e lunga nga ai le kula ila mai lu ese ai e afia ai ma oi ko nga ai sia la ngol foi fe au polo kalma lo le tua mo oi o le ku sa o le punga o ala ngi so me ka ko ke baba ai nga ia inga yo ka ko ilo ai e fa le longa ao nga ko malamba ma ka o por sa ka ulo e se malonga ma ka ukia pa male por apostolo paulo pasa ka ulo inga yo ai le manga o lalangi ya teia ko ki kilo o a me fa il lalang o a kumba nga lalang le nga kala nga ya fa sa ka ulo inga foi oi anga il lalangi praise God e kau oi oi ele nga kala ke ola hai bole li ai fa penga ke le ko ola bol lalang even though ka ko le ko lalang ke le ko ola lalang ai se ala le pilong o lalang ka lo fa ya ka ko na ka ngol ka ka le ekalesia o le upole tua au mai ko le ekalesia ka lo fa ya ka ko a fa ye lo ka winga o me ka o ka o lo ko fa nga fo winga i la le nga ka o ke le ya o lo sa ili o le me ke ola praise God au ke ngo fo i nga fa pe o le vanga e lo ko nga fa pe o le lo ku ale o ko ai ka lo fa ya ka ko wa ai fa le longa ele sa o le malo le tua praise the Lord ele nga ka wa kele kan ko nga fa pe nga ko ngo sa bo praise God e o ngi se o lo ku fa o la nga fa le longa le drift away mai le mana o le tua drift away mai man fa o kanga ale le pol fa mea o lo ku fa o la nga praise God fa pe i nga ilo fa le longa wole ko ka nga pa le ka upu le au fela ko fo i nga ko fo i ku nga nga lalangi fiangi si lo ku fa o la nga la mo ko afia i me lalangi wa lu fa solo ako fa longolongo i pese loku fa longolongo i pese lalangi fa longolongo i pese loku fa longolongo i pese lalangi wa iva 10 pese lalangi ai fa penga un 10 pasenge pese loku la fi fa il pala vale la fi fa ling pia la fi ula fi fa kaanga fi fa mulua ka lo fa ya ka ko ha fa le longa lang sala ngai konga praise God ale anga sala mele tu eliminate se fa ngo ile tu e ingo ye ile tu ka lo fa ya ka ko a fa ila o se fe au ngai fa ka nga me fa pe ku la yo e mai lu se mai ele sa fa nga yo le malo le li praise God a se fa mele o poleli ole akile o lo ngo fo inga mai lango e inga mai amenge inga fa me la ke supporting ala ko me se o la fa wa fai mo la ko fili le maka o por sa ka au ma kele la o ka winga o ko e o ka winga me ka kupe au ka winga o ko fa menga o fa mungianga au wale ko ya o ka winga o ko ka o por salmo wale ko ya o ka winga o go le holy life wale ko ya o ka winga o ko le get right with God praise God de par ese mai e fa le longa ke kafe fa le nga ngai e ko fa ku mo ngai o e kele sa o le malo le tua ka lo fa ya ka ko wa se wa manga ko fa bise
Nanga whainga ko inga o ngā whaolainga ko inga lea. Al mea ngā linga le sui e lo o langa. Nanga ko inga ngā ke whapea o ngai whaolainga ai. Anga whapea ngā whaolainga o Yesu Keriso. Praise God. E kere kumau i ngā. Ai sea, langa ke alu ke sa ilin me o lai e le li. Le ngā whapea ngā lawe inga ia te oi. Praise God. Kusape o luas fuka usanga lua singa whea ngai ngā malwhaiwheau. Kusape o lua malwhaiwheau e mawhanga lua whainga wo. At the end of the day, e ke koe kuma e koe ke pakaula i le li o e ke alofa ye. Ke alofa i whaiwheau pe ke alofa ia Yesu Keriso. Langa opu kusa opu ngā. O e ke alofa ye. Ke alofa e kangaka loku pe ke alofa ia Yesu Keriso. Praise God. Ta ua tele. Sa moa le tunu pele. A whaila o le tua ingo i le angsala. E kauwhanga ingo i e ka ua. Ingo ta ua me ino i e le tua. Fia ka ua i me whapenga o sua malia i whonga o le tua. Praise the Almighty God. Ki pat ese mai ai. Awa ke whewhe ke kula i nunga mai alu. I le whapea o whaku ia ke oe. Whaku ia ke oe whapenga o ngai alu ese mai. Alu lo male akoa. Ale winga le whamakalanga le avaku ia ke oe. A whaie ke le ola whale anga ngai. A whaie ke wa ai mai boli ma winga o mesi se me anga i whaie nga. A ua whaafia nga i whaie ni whaiwhi au. Pasta, e le mea le sao, le mea lea. Ya la vai a, ku whaua ni whaiwhi au. Ku la i oi lunga mea rue se loa. Whama vai loa, pasta. Ka koe whelua i oa, ula walu kia luma avero a inga. Ka lo whaia ka kou. Whaia oi whai unga. Ngai sa inila ia le me ola i lo wanganga. Praise the Almighty God. E leo nge kangaka leo tua sa amoa le tunu pele. Awa ke fefe le kangaka. Awa ke fefe whape ke wa ele sao le malo le tua e rue se me maluku nga no. Praise God. Ele determine se kangaka le urufale o le malo le tua. God will determine ya ke oe pe ke urufale lo nga malo. Wa ilanga le malo e pilong i le tua. Praise the Almighty God. E ofo ia kia oe le mwhainga ofo ia kia oe. E whaasanga e urufale le malo le tua. Aise alanga ele se malo. Ele o aunga whaia le malo. Ka lo whaia ka koko whiengi so whai whea uwa penga. Rebuke kangaka whame ke le alu le malo le tua. Paula wala ke le sao e le malo le tua inga wa. E le filfili e kalia ke riso Yesu. Ma wa e ke enga Yesu ke riso. Ma wa e filfili a vela langi ma me sua malia ya ke oe. Wa sua malia ya ke oe le angsala. Ka lofa ia ka kou. Wa ele koe repenti lumo le tua. Kele me wa ele koe repenti lumo le tua. Wa le eso repenti lumo le li. A wa e filfilia e ke alu ai uro kua i le tua. Then, o mai le aso e whapenga o hongo fuku ai o ele. O le whai unga ngā o e ngā whai. Ele se whai unga sisi. Oi, you drag yourself to hell. Praise God. Wai, o ngā oi, o lau whai unga. Ma fua mai le sia, o ngā lou le ola. Ma lou le iloa. Ma lou le man malama. Ka lofa ia ka koua. Praise God. Alfa whakainga i lo tātou atua. Pangenge inga aronga suafa pa ia, maronga suafa mamaru. Sa moa le tunu pele. O angi aso o kokoe wa kuinga mai e le tua ia te au. Ka ke mafukai. Ia o koe ngā whea auanga kiri waku ia ki o. O whea auanga o lea e o laifo. Praise God. Aise ai pa ia le tua. Taua te lea te tātou ola matatau i le li. Ola whapa ia inga mo ia. Ola inga ia whapenga o ngā fia lo tātou atua ia te tātou. Praise God. Ola ili maka upo sa kauru. Ola ili maka upo sa kauru. Le maka upu kongua ngā le o ngā malmala mai ke bongi le aposkolo o Paulo. Praise God. Maka upo sa kauru. Aise a langa o le mana o le tua ngai whapenga o ngā. Kafe mai e ngā. Praise God. Le ngā kari ngā ua ngā whapenga o ngā. A lao e le tangata leo ka ua la leo lea. Le koe whangau fōwinga o tātou. Wha fōwinga o tātou o langa. Wha fōwinga i ke viso Yesu. E leo ngia wa onga o se loku. O le mele o le ua kele ngā mawhiawhia. E le mawhau whau o kākou. Awa onga le loku. Ai leo awa onga le upo le tua. E le se senga mea ka o le awa onga le loku. Ma le awa onga le upo le tua. Praise God. Isi whao kākou. E au ka winga fo le upo le tua. E whawhinongia le upo le li. Wala umainga o me fia whalongo longo i ka ngaka. E ngā i lalo le mea. E whapenga o ki ngā i le loko o ka ngaka. Ka rofa ia kākou wa. Praise the Almighty God. Le ai. Afu me le upo le tua salmo. Salmo kākou inu mo le li. Praise God. Ko fia fo ingi sio kākou e la unga inga le upo le tua. E la unga inga fo. E fei le upo le li. Ka rofa ia kākou wa.
Praise God. Ele ke me ke fa lo ngo lo loto se wale mangofu le lo loto. O ya ke ora ka ngaka le ke fa ila ngale upoleli. Ka pe ngai ngai le ulanga oi. Le ngaka le nga e mo mosia ke le ulanga o ka ua ele ki li varfe a wale tua. Praise God. Langa menga ka ole hypocrite lo mole tua. Pe a fa yo ngake kango a fa kongu le au roku ai o ya ke o ke le ola. Mela nga ka ua kango judge le au roku ai o ya ke o ke le ola le upole tua. That's a hypocrite. Ah, ka lo fa ya ka ko. Lay straighten out mo mole ulanga oi. Pastor. Oi reverend. Padre. In order le ele ulanga oi. Ola fa pa inga oi. Ola oi nga fifia ba ele tua. Kula i oi fa penga nga amo la usa kaulo. O nga mulmuli ka i maila i ele o la fuma mo i aki oi. Ai si alanga e kau nga pa i me fifia ile tua. Praise the Almighty God. Ya ko fiangi so kako. Ka lo fa ya kako. Ka ya e nga pa pule lo fa le tua. Pa penga ko ya nga i si fenga sa unga ka ya. Pa pule lo fa le ria ulia ku ka ya. Ah. Ka penga inga ilo ola fa le nga. Praise God. Giso ka ko le la wa ku fe ka ya le loku ko e fo le loku. Le a fo se poka wa ka penga fo se foi fe au la fa aka i o ko ka ya. Au le a fo se fa pel kanga pe pelo la fa ya ku ka ya. Au le a fo se fa fia fianga o la fa fia fia i o ko. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise God. Au le a fo se va en o le upo le tu ala au mai ka wa ngale au mai fa ngo file mu e ka ko. E ma kwa ngo a nga lu le nga pa i o le li. Praise the Almighty God. Alfa fkai ngai lo tato wali. Praise God. Ya le nga kai foi le ya fa fkai foi ai le uso ko fa mga ku ba le ka ya foi la sao ka mai ki pa pu lo fa le tu lo ko mai ki. Ka pe ngai nga foi ngai fa nga ka pe nga foi o la ku ka loko. Ya la ka ko bol ba winga foi ya ngai ka mai ki va la. Oli si mea le Fa le o ba foi nga longo foi kongol ma ko ma fka ngai el me le. Awale olo le aso le nga makwa spenda la ile ma e alu working nga makwa su e mai lafu le of pa er ka mai kiki nga wo fa kur foi fe au pa of pa e mai uma ka mai la nga ile kusa o ma lo si o ka nga ye fe nga lu e li si ai nga ile ma lo si e li si ai nga ile ma vai vai. Praise God. Ya nga ilo la ile o foi fe au fa le wole ingi of papa e ka mai ki manga of ingi of papa e ka mai ki mai sa ku pe fa ka of papa e ka mai ya a me piko sili o nga kaua. O le ale ofu o maua i nga yabi ia ile atua o le me piko sili nga kaua. Le ale o nga wha kaule ofu paipa e ka mai kiki ngei. Ai uma e nga le sunga fua o le se mea ai le se lancha ka mai. Le lavar kupe ko kongi ele pili a o nga ka mai. Praise the Almighty God. Alfa fuka ile lo tato watua. Pai nga ia whape nga o nga pi ia ile li. Ia le la sa o ngi fu ngai ka mai ki ka iau. O ko o matua inga ia fa penga nga ko le ngai ka mai ki a practice fa ngola ko ka loko ele nga kala ele nga ia fa makala inga ka mai kiki le winga le nga verse ya ka ma fole wa ba wala ka loko la mo le fa ia lo ka loko ko kiki oe so mai la mo ai o ya ki o kelo atali o e mal malam ba lo ka loko ngai fa mal ka o kele mal malam fa makala ia bili pasta ola ele winga le verse nga o boy yang fa makala le ka mai ke me piko sini nga ka awa e ka uloko ka mai kiki ala wa planti ko ngolonga loko la wa halu ka mai kiki mo mau kingo be faila nga ka uloko ala wa mala mala mai me ola kili bar ka mai kiki a ola ile nga ngalu ile nga pa iole tu ka mai kiki e ke ya wa va ko la nga ku ka mai kiki ya o ya nga salamo ile ola ia le ka lo fa ya ka ko e se bar maka ngo fi praise the Almighty God ya ka ma fo ile le nga ka nga pa le fa fa ka uloko fai ka uroko ala wai pupula kwa ikua mo makwa wa wo se kulo wa o maka vo e fa bella popo o makwa la popo alu ngau maka e ke manga o lau kama silil fai ngolang ka uroko ka lo foi ya ka ko ala manga ola o silil fai ngol ka uroko lau kap ele o vi ia ile tu ka lo foi ya ka ko wa praise the Almighty God yo ka ya o foi la ma foi ka ngal foi fia wa ma foi le malo ai lau sunga fa fia nga ya kamo e ave yer ke kusi le ol foi au ba ku yer ko nga yer foi au makamba ia kalo foi ya ka ave foi au le lo la ola maka u le tua la fanga la fuma mo ai kalo foi ya ka ko makwa ba kiva ka ko ol ke le le au ka wingo le ola fale nga le ka ia ka ko me le va mu ai ka il me le va fefe
Ele ka ile me olo ele vai tafe e tafe le mu ala ka ile me fa pe nga nga male mo alo fo ya ka ko so. Praise the Almighty God. Get right with God. Ni yeleli ya nga yalo mafana ka pe nga ta ya o nga pe pule lo fo le tua. Fa inga ya bi ele tua. Ma tua a wole fuea ka mai ki pe a ngalo la ko kauloko. Le nga ngalo kauloko ka mai ke ma fu mai o e lo le so soangi e ka mai ki a o ka wingo la ko kauloko. A ngalo paki di ale tua san well done. Maloa a wike popole. That's all right. That's fine. Koe ka penga. Ka ua kele. Ai le ngalo ka uroko ka mai ki a wa makan ka kala lo fuspa. Porque fa longo male au loko nga pa ngele pa ko mo ka kangi o lo fuspa. Ko sela la nge ilunga ya olisi o salu limpa. Ya olisi wa se ya nge arse vai koskoso vo ile. Ke ba ai. Ai o ya ke o kele o ele o fa yeso ka uroko. Yo ya ke o kele o mal malamba le o pole tu. Ala fuer ka mai ki ma fu me ya o lo le mal malamba le o pole ni. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Fangar ka mai ki la eskurimi, fangia eskurimi ka mai ki ka ya o pa pule lo fa le li. Ai le sau ka mai ki ai o ngai o tama o ngai mo e tina. Ka lo fa ya ka ko fa mai ka ko celebrate le sa pa o ka mai ki. Nga mai le eskurimi fa bale ai ka mai ki. Ai fa ele pa ki ya ma ku. Karo fa ya ka go get right with God. Praise the Almighty God. Alva daile lo tato watua. Sa bola tu no pele. Au mel makao por sa ka lo like ka ko. O like ka ko makao por sa ka. In order for us to get right with God. Ola fa pa ye ngai lo mole tua. Ko fi ngi so ka ko ngai fa pe nga. Neglect el makao pe ola. Ele fa pe le le yo la ngai o pole tua ngai fa mai la ia le o ngai ke ola fa pa ye ngai lo mole tua. Ka lo fa ya ka ko. Fa mai la ia le fa unga le tua i lunga ya te oi. Ka lo fa ya ka ko wa le ai o le maka por sa ka ka fe mai le mana o le tua fa sa ka lo inga ka o le manga o me langi ya te taua e o ya ke o lo walu langi fa penga nga sacrifice ka o nga le tino fa sa ka lo inga ai o la o le nga ni ia le tua o e ka inga ka i le nga pa i o le tua. Praise God. Alfa ka inga lo tato tua ko fa mnatu ya te tato salmoka ko ilu moleli. We have to get right with God. Al maka upu ngā whapenga ngā Faasoa i fo nge afiafi. E ngā ialu i tau wina i tātou. Whawhangu ia te tātou. Whamanatu ia te tātou. E pa ia le tua. E le ulangia le tua. Al whawhkaile ia ta mā. E kai o e ngā ialu whelau ka po inga kai au. Ai lango ngā inga lo loto langa lue le tua ia te oi le afiafi ngi. E au ia ke o ngā sala mo ilu mo le tua. Sala mo ilu mo le tua. O ngā lue ngā le tua ia te oi. Tangale ole ku sao ia le upun nge ia. Ele fa pesi ko incident ia te o e lo mai boa mai lunga nepo kalami. Praise God. Ngi shoka ko. Le ki nga ngai lo, o lai lo ngi shoka ko. Ala manga o e fa karikali se ala kuska nga ka o ku ia ke o. Le ke manga so fa pikoa se angelu mai lunga e ka o ku ia pe manga so se ke lupi mai lunga e ka o ku ia ke o. Ma fa penga o nga fa ali aku se va venga makau kia ia ke o ma fa aku ia kirkilo mai apa au ia o ole angelu fa mai le tua o le mele ka ro fa ia ka ku wa le ai ore i pi le po le tua. Praise God. Le la nga ke sa ele malo kuspa ia ai ke nga ke fa long ka el kuspa ia le o ngi so ka ko se ku ro wa lua se furu ka usanga la ku lu ngon se fe wa koleki ele pefu. Kama le feu la ku fa pe la pefua kafi se fa pe ela ka usumi awa ke kango le menga ke so foi local me ale awa ke kango la o me alo fa nga mo me makwa o nga kuspa ia nga fa o nga fe ar kai me o la ka lo awa fi o ka usang wa balu se furu o ka usang ar kai me e ka lo ka lo foi le to o vai ka la nga kuspa ia awa nga ku ai lunga nga o fa manga ko ela o fa lo ai ke kango susu e ku e pi la o pepo kama fono ma fou ora ma ngongi o si mea ka lo fa ia ka ko ia nga ku ela i le lunga se ia o manga aki e monga i lunga nga wale sia o nga o pole tua ia le fa ka ile li ni so ka ko e fa makala ku nga fa me ase fou la fa lo ia fou lo fa lo ngo le ka ki ko le pole ka lo fa ia ka ko. Praise the Almighty God. Sa mo le tunu pele ko pi ya maku ya te oi Faamalosi'au atu ya te oi bi ia le tua inga yo fa penga nga ala ilunga makaala kako makaala ia kako ke le lor kai me fa penga nga fio mai ele matai makaala ala ilunga
Praise God. Se ka kia mo me folo mapuro ko ka ko ke pakaula I ka ko roku. Kai minga ka ko ke pakaula I Yesu Keriso. Praise God. Ke lo fa ftai le tua. O fa fkai le li. O lo mafai o nga kawalanga inga le upo le tua. O lo mafai o nga fa mangaku le upo le tua ya te tatou. Inga yo fa pe nga o nga ka ko feala o lava nga ka fao. Lava nga o nga, lava nga lele o lava nga pangale lava nga maka iku, lava nga bulilua, lava nga oi, lava nga pepelo, lava nga paki. Ka rofa ia ka ko, lava nga sala. Lava nga fa bo lunga kangale lisi mai le ole la be ka ko mo le loko fa ba ngalo leke haleluya ngai ke amenge ai le maso loko fa ba ngalo ka ro fo ia ka ko praise God wa te re te tu sa bola tu pele a fa yo me nga ke ngalu e ke le ola fa le nga ngai ulai mai sola ese mai nga awe ke manga ku ifo fa pe ko kele pape manga ia ile lokure ko kele au ke manga ku fa pewa kamau a inga ma maua uma mea o lo ye me fa ili ko kele we kale ngia ai ba ye ko le ia langa sala lu sti parte ese mai ai au ke pa te kai foi me nga inga fa le longa ele o ko nga lu ele nga o le tua inga ka ro fo ia ka ko sa ili me o nga lu ele nga pa i o le tua ai sia langa me nga lu ele nga pa i o le tua fa pa i inga holiness. Praise God. Enga keker kanga kailu moleli. Efa pengong salabo tanga kailu mole tua nga angar kanga kailu upole tua. Praise the Almighty God. Sa ili me ke olai. Alu makawabe lo ai ale fialu ro ko lua le fia mulmuli lo fangau ko ilunga alu. Alu oi. Praise God. Ai tama o aula alu. Ke alu fia. O ke alu ya Yesu. E ke fia sau. Oi ai. Ele o ya Yesu inga. Ka ko wo. Foi mai le alu me ole Yesu tamaiti le la walu ke alu via mam ke alu me Yesu e ke fia sau e o ke fia laku o foi a ke or kama uilunga malau kinga tina o le la alu tina fe la alu ai la walu me le Yesu walu me ole nga lu ele nga pa i ole tua la walu me ole ele upo le li la walu me ole ola fa pa i nga itangata wa ofia ola fa pa i nga wa ofia sao le malo. Praise God. La walu ke fia sau le ai ke alu roaka ke kea ngofo i pela o inga awau la walu. Praise God. Ula ilunga mai alu. So what? O pu fa fefe la avaku ya ke oi nga yo fa penga nga fa fefe ke alu roka ke kea uilunga alu o mulmuli ya Yesu e koi painting o bombe oma e fa so loko e Yesu e koi apa Yesu a mai loko la kuinu alu e mele loko lua ka lo fa ya ka ko a oe ma ya fa ya ka o fa yunga mingoi alu saili malo ya Yesu Keriso o ya ngai koi painting ai ngo lua alu oi praise the Almighty God afia mulmuli aku menfangau alu ma menfangau kakia ya yor kinga kakia yar kamayo. Praise the Lord. Why? Langa ya alu ako ke pakaula ya enga ko fisili o enga sui ale olanga oko. Jesus Christ. God change our lives. Praise God. You want to be part of this family? Sau tina sau ya Yesu. Via le tua. Ese malonga maka ngofie. Hallelujah. Praise the Almighty God. Alfa fikai ngal ka ko tua. Hallelujah. Ele nga kalinga ya kula ya lu sa ini malo ileli. Mele lo kere nga sise ko kele. O mai le lotu le ai au ko ke le loku. O mai ya Yesu. O ya Yesu. Bi ya le tua. Hallelujah. Alfa fikai nga lo tato wali sa mola tu pele. Alfa malo singa le upole tua mo ma. Praise God. Ko ke pa kaula ye tato. O ko va tu fo se upu fala ai au nei. A fai o oe tangata panga se tulo wa e fai al filfilinga o filfilinga ya te oe e ke alu ile me o la ilo wanganga ma e alu ile me o lo ye le upu mongi ale tua ma e alu le me o lo e iloa o lo ngalua ile nganga pa i o le li awa panga le o le me piko sini le ngamba li e ya ka ko a me se ko ngolo ku fa o la inga o lo ku fa o la inga ka ke aru ase lo mal loku fa ola inga lea fa me kala ka ngaka ye yo ka ika ko fo i ku lo ka olanga na fa pe nga fo kala isi va nga fo me ye kia bolo ko rua
Le menga fa fa le ola fa le nganga. Inga wo fa ma vai move. Fa mai kala la va ngai, mai ala le. Ko fo I ko la ko ola. Ko fo I fia. Ola e ka ofia la ko. Nga ola ko wale ele upu mongi ele tua. Nga ola ko wale nga lu ele nga pa I ole tua. Ai nga lo ya la go. Ole tua la fa me ka ke alu ese. Ka lo fo ya ka go wa. Ka kia ya la ele la ko nga ma la ko fa makala. Ai ke lo la tala ya te oi. Fa mea e koi fa mai nga ele tua isi kai. Fa pe inga fa mai nga ele tua. Ele mori ma winga ole olanga oi. Lai ke fi ngau. Lai vai mea lai ke fi ngau. Lai ke alua. Lai ke kamo e marpungo wai. E vai mea lau fo launga. Le ai ke leo fo I laulangi. La wa akiringa I ila lau wipu ilu mo le tua. Praise the Almighty God. Al fa afkainga ilo tato wa tua. Ni ia le li. Ale winga al fa makalanga. Awe ke lo ko vai vai ai. Inga o fai mai kala le vai ngala yo so le ko fo I sunga ko fo I ko lo olanga. Ke le mai le kala ya ke oi. Aoi. Le ke alu mo lo mo kingoa. O nga lua le tua ya te oi. O le nga lua le tua fa mai le ai. O kukongu I. Leo ke fina ngalo ya ke oi. Ku oi I nga ia fa pe nga pu e lo ola fa le nga. Fa e ala ia le o lo udu mai fa ku ia la ko. One day o nga o ko wirola ia le. Wai ke lo makau kia le. O ke shea ku ia usku mai bele nga ele ke mi nga lua ele tua lo loto. O le upula le nga ku mai kia. You don't have to prove yourself to anyone. I don't have to prove myself to anyone. Alfa fkai nga ileli I wai. Nga ele kai mi nga tau na ia wa. Nga ele point o la usabaringa. Nga tau na ia lo loto. Fangale wa usau. Fangale hide myself in the corner. Ele roi o ko mea nga. E ho ilo ko ruanga ke ele roi mea nga. Ele kilo me kia fa masole. Ele ka no. Ele para lo journey fa pe nga. Nga tau na ilo loto. O nga mafua mai sia. I'm a human being as well. O ora tangata ele o se atua. O ora kangaka. Ia alu winga fa makala ngalo fa ftai nga ilo watua. Ele kai minga fa pe nga kakala lo loto ile li. Asi la fia ele tuan mele lo loto fa father. Sama abul mole. La sa upu ya tia. Si la fia ele li mele ma fa kielo loko watau na ia. Ale upu nga le li fa me kia fa mai. You don't have to prove yourself to anyone. Praise God. Thank you, Lord. I don't have to prove myself to you. Praise God. I don't have to prove myself to them. Prove myself to my God. Praise God. I don't have to prove myself to you. O inganga nga koe pick up pa ele li ia. O inganga o koe kula ia. Nga koe change a koe perspective wala uba ai de kele o mea. Praise God. Why? Langa I don't have to prove myself to anyone. Ele fa pe ele sa o fa mo solo o ele no. Why? The word of God e kala ngole upole tu ele langa wa. O we mission me la ye ke riso Yesu. Praise God. E o lai vai tama fai de upole li. Fa ftai anga ile tu a se Faamalosi'au inga ya ke oi o ke koe abaku ya te oi inga ya fa pe nga nga apea fo sia se kau kingonga ya te oi. You don't have to prove yourself to anyone. Praise God. Mesha oi ya ke riso Yesu. Su ele upole tua ngai koe mai moala ele le upole tua bala au ile li Lord fa mole open my ya tangale. Let me kilo my ankle. Help me to have a visualize me from your point of view, Lord. Praise God. And not only that, kakalo ileli Lord fa mole make me bold ila upu inga ya wangi o fefe le not only ke ola ila upu awangi o fefe ke kaukala ila upu mongi. Praise God. Sharpen me, Lord. Inga ya fa penga nga maai e pe yo le peru. Praise God. And not only that, ya vea wale au e fa penga nga e ku inga ku kongo la utu le li e ke fa nga inga fa mole. Praise God. E se man makauki abo e mole vi inga le tua. And God will use you mightily. Praise the Almighty God. E ke lola tala ya te oi. E ye le aso e fa ba inga ye le tua ila to lo fa penga nga ke lola ko kala ya te oi. Lunga la lea pe a fa maongi oi le ba oi male tua. Lunga la lea pa e ola le maka upor sa tau. Praise the Almighty God. Al makau kia la ngau le tua. Why? A unique umata. God has a purpose in your life. Ele purpose le tua ya te oi. Le ngata le na au le tua le fa maongi le longa lo fa ilunga tangata. Inga ia awange fanga o tangata. A ia
I salamor tangata. Masaur kangaka inga whapenga ngai loa. Le upu mongi a leli. Praise God. Alfa afkainga ilo tato watua. Faamanuia le tua sa amboa le tunu pele. Uso matua faafine i ele ngate leo tamama na itina. Wa maua mai fasalalonga neva ngole afiafi. Sei tulo wa. A fai ke le loa ia se loko ke alu ai. Ia angawa e ngofo i le fale. Au ke popole au ke fe me ai. Praise God. Kakala lo loto i le tua lor Faamalomole o fese loko ke alu ai. Faamalomole o ke fia alu le loto o ka winga lo o la fale anga o ke fia ola mo oele ali. Praise the Lord. Ele o ngi tangata le tua. Ai so sembe anga ke iai. Ngai ele au nga le tua nga. Ai a fai ele o yengi au nga le tua nga. E fakula ia o ele tua. A fakuala le tua ke te pate e se mai nga. Ora o le kai me piki lunga lo fale ie. Ma e move a fai e move a kungu. A fakula tua ya ke o ke move e ke move a. Fakai kai nga a fai o nga ke ngiusila a se kulo. A fakuala tua ya ke o okay. Piki lo fale ie. O le aelu se mangiusila alu yo skaria. Praise God. Mingoi o le tua ngai fekala ia ke oi. E o foi ke o ngai euskaria. A faku le tua piki lo fale ie. Alu ngisila. E ke alu ngisila, e ke alu fulfill la le tua me uma. Praise the Almighty God. Alfa fkainga ilo tato wa tua. Via leli. O ngor ka ko kaimi. Ala ko pipi ko ska mai testimony le kiki le. Praise God. Fai wela ia le tato por kalame ngai ngai afiafi. Ia tama. O kaimi la foi. Oro ko urua. So ko urua. Ia se tulo wa ele fa pe se fa vivi. Ya luinga al fam talanga oro ko urua sik sengi ngai Australia. Ole Australian citizen. Wale balang fa mai ro ko urua ya kia o mau ke o mai ngai Australia. Ai nga fa kula ukala nga yo ke le fi alu ya Australia o ke le fi ya Australia o ke fi ngo fo New Zealand o New Zealand la mo ke ya. O ke ngo fo i New Zealand o ke le fi alu ya Australia ar kama ele ma seo. Kama we kele kala ya Australia au kele yo ko Australia kele ba ya Australia ngal pawal me ngai ngal falo ngo ya Australia ya o kai kama le ke ngo foi ko fa bailo ko ro ye ka ko wo ya Australia fa ko ai fi alu ngai alu le o ya Australia ai uma ngo ko fa ko so ko ro okay ole afa pe se lo ngai fa baile tu fa ko amigo ka ko afa baile tu ka ke o Australia ya ka pe ngala ka ko wo afa baile tu ka ke o Afrika ka penga la ka ko a família tu o Samoa ka penga ora ka ko a família tu o Vanuatu Papua o Faamalosi'au o Inkia o fea ka ko e família ele se ko ro ai longa família tu ka ke o Afrika o fea yo manga ku ka ko a família tu ka ko o Afrika yo nga kia ai uma me ka ko o Afrika ya la aka le se ko ro família okay ia ngale ko fai mai ala ia le se ko ro ya kia pasi ya kausanga ba ya kausanga ya lu winga fa makalanga awa ke i rola mo se ko ru e lisi aso o man maftanga maleli o fa ko ru okay pa longo mo se ko ru seki oi pa mai ala lu winga la kala po seki fa ka ko le la o la ka ko oi fa le wo ke mi família tu ka ko le la o Australia no fa ku ya oi se longa família tu ka ke of ka ko wo praise God alfa fkainga ileli ka o mai le aso masinga ko wai lo fangu o New Zealand ala malanga ka malanga fa mai le tu mai Australia ke lo ko le ke ma ko ayo le se inga lo winga fa makalanga le nginga ruenga la ku umanga ruenga o New Zealand o me sa yai o ka vale o me o le o nga ka maiki o nga ruenga le manga ruenga nga yai la ku ia mo fa penga o le mafkanga fo le yo ala ku la ia la fa penga nga mai ngi Australia nga umala ia lea o mai ya o mea umanga ye o le fali nga mai ai nga foa i fua uma makangaka au al mea nga fa ka ungar ka vale nga seauri al maka vale le se kupe nga ai au o ar kai minga o mele tua al ma fo faula nga ai al maka ukia la le o le tua lo o e ke fe kala i fa me ke alu o le loto la wa ka pe nga inga fale wa ka pe nga inga manga ruenga wa ka pe nga inga le o ngal fanga ama wala fa me fa longo ya o la mingoi ya mingoi lo praise God o mai nga o man ka pe nga le tu me uma ya lu winga la le fa makalanga e se marta wa e ke le mingoi o nga o sofia alu i se me ai ke mingoi o nga le fa me le tu ya ke o ka pe nga mai e ke me ke fa me le se ka nga ka yo
le ngi ngal wenga yo le ngi me yo le ngi me ai ke lo la tala ya choi e sili le tua nga fai me ke o ke kulu nga mai al praise God sili le tua lo fa penga o isia o ie o me o ma ko ki kilo o nga fai o ma me ngi o le tua mela nga fai me o kanga kami o tonu la savali le fa to tua ai le o king over yo me se lo ka ko ngiso ka ko se lo nga yere kupe fa ko al praise God no mingoi alu o e fifulio fufio le tua me o ma wai nga le plan le tua le o langa o tangata ale winga ngal fa mkalanga afa mai ale tua ya ke ku wala fa mo ngizila ku wala fa mo Samoa o ai mai ole akapenga inga o ele tua ke al e ke alua ai se ala nga ole tua le fe kalai al maka uki ala le ole mea langa fa mai nga lulu e fa tasi mea o malava mo leleo ila tou o e alofa ile tua e tapena ina ile tua praise God ai se nga lulu e umba ya mea umba mo oi ai se ala nga nga lulu nga ole tua praise the almighty God amo ke ia sa o le fa okay lo ko o so passe ko lo passes sa o le fa me se me ke ngo foi vai me ke ngo foi sa o le okay le mo la ngol wenga i al fa ka ngai le li ai ke le fa ya ko me le a nga lue o ngo le tua la nga lue ai se e nga o fa pe nga hampolo tato lo to ilunga la le le amor maka o por sa ka lo pipi i ngal maka o punga praise the almighty God lan ma fu anga le ngo ka o ko ya ke oi langa pe ngo fa ku ya che oi o lai vai ka mafai ai fo ai fia lolo me ai fai ele tua ia kia unga ilo me o lai fai ele tua iska ngaka praise God ya o ka ika so le o me ke kele me ngai al maka ki ala le me la ngale upo le linga ave ya Yeremia alu uskai nga fambala ile sili yaku me o ke fa ali yaku ya ke o ngai lo me nga ke mawar kai pili ngai me fa u kala ya praise God o me ke kele le moment nga ale ka penga ngai le tu isi me ke kele ola ka mi ka ke receive ngai mer kai mir ngai ko ke pa kaula sole ele ai ma ka uki aku le melo ka sa pa ya ngai lo me le praise the almighty God alfa ngai lo ta to tu ni ele li so ka ko o fo ya ka ko se kulo wa afai ye se kulo wa afai o e ke ngo for fia se la mai na mal me se fanga le me o la ye mafkanga al mafkanga o la makua on fire ile tua la fa mai le tua o la ye le upoleli ya afai o e ke malanga mai se la kilomika pe lua ko fa pe fai kura ke malanga mai ai so what sacrifice nga fai kura ai alu le me o la ye le magui o le tua praise God asia nanga o la me fo nga sa fai o ke le popole ke me in New o ke le popole o South Auckland nga ai o West Auckland e le magui o le tua ele ai nga usu ya yo anu ya yo asia nanga fia fa longo ya asia fia mafuka ai au le popole pe ka ke usu le ka ya o se kulo o le ipa a makani mafuka e ka le fikua wa ka penga lunga ka vale anu praise the almighty God lo foi le upunga yo ngizila po wedding kong e afa ba e fa ye o ngai ka wala ngai ngale le upo le tua ngai nga luele nga pa yo le li o ke driver ko e o kilangi o ke alu o e wedding kong praise God why nga lenga lue ele tua la ele tua inga aisia kele popole le me why o mangu yo o ko lo mala fanga praise the almighty God le mentality la nga ka ngo la ka ko ka pipi ile al maka o por sa ka fa kanga le tua break la lo barriers ya barriers la yo le ave ma fa la be ya tita to e ma fa nga ave obstacles le o langa o ka ko e o fo e ngisho ka ko wo ngisho ka ko wo ma ngisho ka ko ai nga le ke friends e lunga Facebook ia kilia ese ngasu nga o ngisho kanga kanga ilunga nga ele ave ma famu yanga ya ke oi praise God ngisho la ko ngai fela wa kala ya ke oi wo o mari kai me fa penga nga ka penga ngai lola ia le o mongi ya o kanga ka mongi ya lofa ya ke oi o kanga kala ia le fa penga nga ave ma e atelite se mala o page fa pemba ile ale fia me ya ke oi fa ku ya so what I don't have to prove myself to you. Continue my own race. Abayang of friends ya lo famongi ya kiao. Ma o ka winga lo wolanga ngayo pipi ya ileli or ka wa foi la le lo e ka ko wo. Praise God. Le kanga ka fa penga ke fa wo ai kanga ka fa penga ngai ma fuka kanga ka lo fa ile tua. Ai le or ka ai pipi kanga ka fa kala. E o ba nga wa fa kala ko mo ai pipi kanga ka pepelo. E o ba nga wa pepelo mo. Praise God. Ai pipi la kanga ka lo famongi ileli. E o mangi wa e alofa mo e leli alfa kanga ile to fifili wo
Arka wala ngal makao por sa kau. E o like ako. Praise the Almighty God. Faamanuia le tua ia te otou sa mo le tunu pele. Faamanuia le tua le auso. Faamanuia le tua ia te otou mo maua tatou fasalonga ne vanga le fiafi. Ia le li. Ia al faftai le lo tatou atua. Praise the Almighty God. Ia. Ala fa pena na fa iwina I tatou se talo. Praise the Lord. Tatou ifo matalo. Tamale li e faftai tele mo la upu. Faftai tele le Faasoa I la upu. Faftai Faamanatu me a te matou I lo matautia. Faftai le tele o tau la fo ina le le matou folau. Faftai le manatu alofo la wafio le isi o matou atunu pele. Sa moe le ngata I leo le aingon fatua tua. Lord faftai mo ne mata opo e fapenao na lalanga I o matou loto snu ia ne mata opo teu maua ia ina. Ia ola I matou le ia whawai le mata opo le sātau. Le sātau o ke riso Yesu. Ina ia whasātau ina ia mana o lalangi a te matou. E whapea I fo I le ia mana o I matou lalangi le ia. Ia whasātau ia I matou ina alo matou ni. Lord faftai tele lo matou atua. E fo I matou mau le vi inga ia te. Oe whamaulalo matou loto. Whamangalo I matou o lau whanau. Le afu se meo matou sona whaia. Lafo le lia le tusa malau sina whanga mai moanga. Whamangalo I matou le manolo toto Yesu. Tama le lia whamanuia se o matou tulu o pele o Samoa. Whamanuia le aingon whatua tua whamanuia lo nu o Isawaelu. Mai afu se meo matou te whaia o whapeifo lea. O matou lava au nei lea o ngā. O matou whaia. Tusa malau whatonunga. Whamanuia lau o fio le lia. Lord o matou uso tua whawhine o sawaina tama. Lord whamawhanwhana la ufio, ona o la upu moni lo mātou li. La tō foi upu ia I mātou whai a te mātou. Whamangalo o elo mātou atua o la tō whaia, ona o lo la tō leiloa. Ai whamone mole lo mātou li, la via ina I la tō, ma wha o la ina I la tō lo mātou atua. Ta māle li e whamonuia la ufio tō enga nea fiafi, nisi o whengai ma whenga malo longa, sau wina I mātou umane mana o lo toto Yesu, nisi o whengai mangaluenga. Pola pui au la ufio ani ngaluenga toi lalo fa ina le lolangi mana lo swafa ke riso Yesu talepe mafale au ngaina angi ngir tanga ba yo le manu malo la ufio yo matou loto si tia me uma ya te oe ona oe ke riso Yesu ala to ne te talo pa tase matalilo yo matou lava loto fa manuia fo ile li loria ila to maua ne pal kalabe ona oe ke riso Yesu ala to ne te talo amen amen Amene ma amene vi ia le tua ia sa bole tunu pele ia Faamalosi na le upo le tua. Praise God. Mo tatou fo ia nei vai ngole fiafi. Ia le li ina ia fa pe nao na sanga lui tawina I pea ia le tatou ola faleanganga. Praise God. Yo tayo enga o yenga I fisu ia inga la iti mo atayao I pokalame o la sa fanga le launga ina o le fionga pa ia le tua I tayo o sa. Ia ngofo ale daylight saving o le alu taimi nei o le a tu mai ele la unga ina o le upo le tua I le iva le tae au le taimi nei Brisbane-Australia le iva le tae au le sa masangi ngala ko le afor sumar tasi so le ko le wako le afor sumar kasi ia le la tu mai le tu la iva I le tae au le taimi nei Brisbane Australia ia o ngaftu na ila ia le ia o wingal from talanga ia fo ele maua ia le vai ala ia le replay mo fo nga mai mo ia praise God ia le wingal from talanga ia ele o se vi ingo se tasi ala vi inga ia ona fa fo ilo tatou tua ia le li ia o se kamai ku wala lo ku nga mo asa taitasi tai au pa pule ro fa taba au lia se ola ma se malosi ia o suya inga la titi la na wa ia taimi nei. Praise God. O te langona o le to'atele o nisi o lo ofisili mai le afo. Ele le ia fonga ina tupea. To'atele o nisi o lo fapenana fa ofisili mai po fele fa ele mako roku. Le sauninga. O le kaimi ngai ele o yesi sauninga o fa ele kaimi ngai. Ia o nga fo ia o le kaimi ale lockdown ia ma le ia se me o fa ia le afo. Alu winga ia le famtalanga. Ele o fai ese sauninga le taimi nei. Ai nga o le launga ina o le upo le tua le la ko le live stream le tai au. Praise God. Tau pule lofa le tua. Pule lofa le li ia whaanganga ina fo ia le tua se taimi pana noa ia le se taimi finangalo ile tua inga ia whapenga o nga whakaungu inga ai. Ia le whainga fo ia o se service. Ia
o ngā whailo atua I fo ila ia lea. Praise God, ia mo le kali ngā kufo au whawhisili o ngisi o lo fisili mai. Praise God. Ia vi ia le tua. Ia a whai se tulou. Ia a whai e ke fia maua lo ne tangata. Kau mawhasi ngai puti. Ke fia fo e nguriki. Ia se kuro ua. Fia Faasoa le upo le li. Fia tatano le upo le tua. Feel free. E whawhiso ta I melo tangata private message. Ange pe emaili. Ange lunga le mako page. Ia ai fia private message mai fo ia teo. Feel free private message mai ai. Praise God. Ole tula na. Ia foi ke fia kalangoa. E for free vala au mai. Ia foi ke fia Faasoa fo I se o to lua ia. Private message fo ia pe lunga le mako page. Ia foi ke fia mafuka ange mafukanga ngai New Zealand ia. I le sunga I le ao feel free. Private message fo lunga le mako page. Foi te via mafuta ne ia olo ia lo so au ngai lunga I au kilangi. O tawala ia mangisi fo o ngai uso ia mangai tu fa fini. Le mafutanga le winga le famtalanga ia. Ele kai me o masange ka ole au uso ia la uso la vea ko ia mangai ko fa fini. Mele ngata fo ilea ia lo ia fo ia le mafutanga I Samoa. Olo fa pe nga fa fo ele sunga ti akono I Samoa. Ia fa pe te fia awai fo ia ngal private message fo lunga le mako afu page. Ale winga fam talanga ele fa pe ole avako le afu. Ole fa kawanga winga o ete sau le lotu pe fa pe sau fa kele ngu bela po le no. Afa ke fi fa longo feel free so fa longo that's all free will nga tala ya te oil nga it's up to you. Fi fa longo. Ma fa te fia mafuta ia feel free o sau tonga. Ma ele fa pe o se vi ingo seisi. Praise God. Ele o se vi ingo se tasi. So I private message fo lo yel mato maftanga I au kilani New Zealand. Mo lai fa fo ele sunga le awa o ya lance. Le ngata le o ia man maftanga I Samoa lo fa pena na fa fo e mai le sunga ti akono. Ya afile. Praise the Lord. Ia ngal feel free ele ngata le ia malo tangata nei Brisbane-Australia. Praise God. Ia ele va ia. Ele winga lu fam talanga ele va ia. Si praise God. Ya wo ka mo vo si o ke pa kaula ira. Ke vo wa sa o fa pes. Actually, makwa ela kiki kele le ai. Awa ngi o ka ko ke pa kaula I fa pega. Kaula lo va ia Yesu Keriso. Praise God. Ya o ke lo nga ia nga o ngai updates nga o ngai avaku Inga ia fa penga ia fa ye tele o mautonu ia fa yo aki fia mafuka. Praise God. Feel free private message malo tangata private message fo ia lunga le mako page. Ma fa yo ingi o fa fisili o la po kalame o la se maka o ke fia Faasoa la se maka o po la ke fia fa ngali la ke fina ngalo e fia fa malamaina. Praise God. E ma fa ila ia le nga o mai o ke le la ke me fa kamo e va nga ia o le por kalame ia afiafi o sa le fatau ina ile afiafi la sa ile ono le afiafi le la kele nga la ko ile po kalame la nga ngai por kalame fa malamaina a fa ye se me ke fi manga fa malamaina feel free. Praise the Lord. Nga lua e pem so ani le nga le tua le nga chai le fa fo ye se me ti fi fa se feel free. Fa ke fi private message mai private message o lunga le mako page e fa ka ngai nga o mame nga ole langona man manatu nga o tangata ia tama ia o ke langonga nga le pau le ia Faamanuia tele sa mo le tunu pele mi toenga fo ne afiafi le nga tai le ia Faamanuia tele le tua ia te oto mi le nga ta fo ile mo lo mai bo mangisho la uso e lunga fo tato por kalape e ngisho mafkanga o lo ila loi Wellington ele o matou au ngisi o la uso o lo loi Wellington ia o lo fa penga e fia mafuka ia ngalo private message mai o nga Afioga ia ko ile o ko ia suange I la uso le I fefo e Wellington le ngata ile e ngisi o le afu ngisi fo ia o mafukanga ila loi I Brisbane ia Australia nei ngai ia se kasi fo uso au nga fe o ngai ke ngai Brisbane ai fia mo mia ngalo private message mo yo wala Afioga ia ku ia la ngisi fo o ngai uso ngai la lo ngai Brisbane
sorry lo Brisbane Melbourne la loi Melbourne ia nga whapengala ia lea o ngā Faasoa ia koila ia le pe a whai o laike a lala i la loi Melbourne praise the Lord ia nga garonga le pau lea ia tau pule lofa le tua ia a whai o whealawa sisi vaenga o nei lalulangi o lo ai ia o lo soifua le tua praise God ia whai o ngai ke ngofua i le whale ia ua makua e le loa se me ke alua ia o ngosai e ngai loa whiawhi tune in mai po kalame whalongolongo mai ai e so whafsili se mtau pu te fia mana o e swala puleina o le ngā a whai ke fia wala au mai fo i feel free wala au mai awale awane i langona i oe ia le me fo i lea o le embarrassment fa pe fo e ke makamuni te wala au mai pe te mā fo i le te Faasoa mai le ai oa ele fa penalo tangata ele kai mi fa ale le me ke whalongolongo i lungo le pokalami sharp ale upo le tua e varke mi ka ke Faasoa i fo ia e fa penganga so soani atu fale anganga ia te oi praise the Lord ma fai fo i se tasi e fa penao na mo mia ia le so soani fale anganga tan no fale anganga le popo i fale anganga a fai te fia bala au mai ia tama ia leli praise God e le ngata i leo lo e fungisi a uso au na fo e lo fa pena fo i ona fai so soani atu ia te oi lau samaringa fale anganga ia tama ia Faamanuia tele le tua ini so la uso ia le ko fa sa o mo so mato ministry la loi po rua le ia ia mafkanga nga pe a fai o ngake la loi po rua ka uso se me ke anga ia la mfainga fa tonuina ila tolo ila loi po rua praise God ia tama e fa penga o nga au ina tu ia o to ia wale au ka winga po le ola fa le nga e se ronga maka ngo fie praise the almighty God e Faamanuia tele le tua i fasausaunga toenga nei afiafi ia le li ma e fia emaili o ngā ka kia le mako email o li lunga le keimi le lako le praise God ia ngai le email o le dressing le ngata i lea ia avatu full fa time fa malo ia ila to lo fa penao na ngafa mal sheina ne por kalame ia le tua ia atonu o fa penao na manuia i se loto se tasi aunge o ka ko foi o se vi ingo tato ia foi o le vi ingo le tua praise God ia tama mele ngata foi lea ia watu foi fa malo foi pa anga masani foi o pokalame praise God la to o fa pena no mu ta i mal pokalame fa mu tele le tua ia te oto ngata i leo ila to lo no talo mai fa mu tele le tua ia te oto vi ia le praise God le ngata i lea ia fa mu tu foi le tua inisio la uso ia nisi fo yo mastanga ia mesial tupulanga talamou mesial o ngafa fo male uso ya lunch ta wala e mala to fo youth group le tau ala ngaina pe o le youth e longo pu ili ina ila to ma guide fo ila to me aunga folau nga yai praise God ele o se bi ingo se tasi vi ingo le tua nga tai lea ia so se por kalame fo lo tau ala ngaina ia le man malo le upo le tua faia mo le vi ingo le li faia ona o le galua le anga pa i o le tua awingi o ka kosu e vi inga ai ia e Faamanuia tele le tua le ngata i lea ia faia o fea ngai mal fainga malolonga ia Faamanuia tele le tua ia te otou le ngata i lea ia Faamanuia fo i le tua i tono sio matou nei ministry ia i la tou taito tasi ua whapena ona mafuta i te tono le ministry o le Christ Crucified Ministries Faamanuia tele le tua ia te otou ia Faamanuia fo i le tua na ialo ma whanau le alo faiva tua i fo i atae au pa pula lo fa le tua ile famanatuina fo i nei aso dedicate ai fo i mo na ialo ma whanau ia faia mo le vingo le tua ma tua se famole awale kasasa ngai ka maiki awale o kingi ya ngai ka maiki pe fa pe wangalo ya ti la tou faingo la tauloto ai encourage la tou Faamalosi'au a vai atu watani e tamai titi lunga ku lai o ki ngai luma alu hak fa lesio se utama o foi atu o tama hak e se wakali o se wa finge ia encourage ai la ko au ngai discourage la to la ngai discourage lo tamai titi ki ko fi o ko fa ku ka mai ki wale ko fi alu ka mai ki pe se me ai encourage ai la to a ngalo awale fuwe awale o kingi ya ai alu fusi se au kama kisi ai ma fai it's right a fai e ke fia manga so soangi a te ia le fai ngolang kauloko
ia nga ele o se mea ele afa ele o se kula foko lo wanga I lo mai o encourage ya kama inga ia loko kele mafai o nga ai se alanga o le moment le ala ko kili vai le fe au le tua ai ia fa loko kele inga I la to. Praise God. Ai se malo na mata ngo via o le mea na tatou e au na fai e tatou mea na ta o le ai ngo le fatu tua e felangolango mai fa pe nga sosoangi ia matua I whanau fa pe foi na ia lo ma whanau ia ba ia kur kama kiki foi lele wa kau malo vale le kiki at san o ke malo vale praise God ia ese malo na taua ia mana tua na I whanau na ia lo ma whanau kasi fa ale aso e o ko foi ka ko serve ngai ka ki ai ka usa sami ngai ka mai ki ia nga uma foi la ia le ko nga ia ko back to normal foi ngai me uma ko uma fe au fa ngai ka mai ki ia lai fa lo a or ka mai lu bolang kiwi ia or ki ngai lu ngolanga pele ai kuli ngai ka mai ki o mai fufulu ipu ka penga fale ka le la pisi fai ko me aonga or ke me fai me ngai ka mai ki e mo moi lu ngo apia o alo foi ia ka ko ia balance out me uma como ia telele tua ia o tou ia leli ono le swafo Yesu. Amen. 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 God bless. Praise the Lord.